chroeso i Haclediad rhydd amser dathlu rhaid cael parti pen blwydd hapus iawn i pen blwydd hapus i Haclediad da ni yma penod 91 so fe'n neis o'n i wedi hitio 100 ond penod 91 yn dod allan ar 10 now the numbers Illuminati It's all connected. Oh my god. Yn y style Robert Langdon Da Vinci Codaidd yna da ni yn dathlu 10 mlynedd o'r Haclediad ar Hydref y 5 ar 2010 daeth penod 1 o'r Haclediad allan. Gallwch chi dal wrando ar hwnna. Dwi'n annog i chi beidio Cos mae'n well embarrassing. Mae'n fel darllen dyddiaduron teenagers. Ddim cael be y mab yn neud ar y funud ydy gwrando ar rhifin un. Shit. A nes i ddeud efo, wel, os dwi'n deud rhywbeth amdan, mae'r babis neu fi'n net. Just babis pobl eraill dwi'n siarad amdan. Babis pobl eraill, ie. Babis pobl eraill, ie. Yeah. Dwi wedi managio dod trwy Haclediad 10 mlynedd 2 babi wedi dod allan dim un di'n mynd hyd yn hyn so we're good parenting fanna boys mae gen i gymaint i drafod dwi dal efo original liver fi ydy ond mae gen Bryn hefyd bit metal ychwanegol ar ei gorff a inc ychwanegol ar ei groen dwy waith da ni'n mynd i fod yn neud dathliad o'r 10 mlynedd diwetha beth sydd wedi digwydd yn byd tech yng Nghymru bywydau ni diwylliant pretty much bob peth da ni'n siarad amdan bob penod ond hefo twist ychwanegol o hyd yn oed mwy o bws nag arfer oh boy os da chi'n ddim yn licio ni fatha mynd yn ramblo ac yn mynd yn fatha be dwi'n siarad ydy mae'n un yma fod yn un hir okay. Mae'n mynd ond safonol a nostalgic toxic emotion fan'na i chi yn sicr da ni'n mynd i fod yn hiraethu am hen bethau technoleg chi'n cofio pam oedd y we ddim mor scary a frawychus ag ydi o rwan dylen ni fod wedi gweld hyn yn dod boys pam o Twitter ond yn rhywbeth oeddech chi'n sôn amdan dy frecwast arno fo Wow, ti'n mo be, mae hwnna actually in flashback i fel bobl yn cwyno fel, oh god, this is just a place where people like, oh my god, they've started sharing photos. Oh my god, you can put photos of your breakfast on it now. Boys bach, watchwch chi pam Instagram yn cyrraedd 5 mlynedd lawr y lein. Reit, hogia. Mae gen i ni bethau eitha arbennig. Gwante, da ni ddim yn bodlediad sydd yn or touchy-feely achos da ni'n byw mewn dinasoedd hollol wahanol a mae twtio'ch gilydd just yn illegal erbyn hyn ond da ni wedi gyrru cariad yn gilydd erbyn hyn mae na parseli wedi cyrraedd yn y post da ni wedi bod yn rhoi bobl bach fel John Hermes sy'n dod â parcels i'r tŷ yma a Jeff FedEx Boi-iawn di Jeff FedEx Gloed byd amdano fo Will Post ddod draw Will Post Na, pwy ddoth ti Iestyn? Mae'n ti ddim just wedi dod gan Will Post Nath o ddod gyn Inigo i hun Inigo Jones i hun From the dead spoilers mae pethau neis i ddod Bryn gan bod ni'n afrym yn am yr agenda os dwi'n eitha hyderus os wyt ti'n ysgwyd y parsel yna fydd o unau'n gwychian fel bochdew neu yn slosio so gawn ni glywed swnio reit solad good packing good packing OK, so da ni rwan yn mynd i ddisgrifio unboxing video trwy podcast. Na ni'n neud y gerddoriaeth fel kind of 1950s lift music ma. Hefyd, ydy rhywun arall yn mynd yn flin pan mae bobl yn deud, oh yeah, I just watched a podcast on YouTube, it was really good. Ac ni just fel, TBH, right? It's not really a podcast if it's on YouTube, it's just a long video.
Dwi'n cofio pan oedd chdi ond yn gallu llwytho 2 neu 3 podcasts ar dy iPod ni. Os na RSS feed ti'n gallu tynnu allan o YouTube? Probably ddim na. Dim i mwy. Dyn nhw mor agored o hynna. So mae Bryn yn ymosod ar y bag. Waw, mae gen fo rhyw fath o katana sword. Waw, dyna be mae Bryn yn defnyddio i agor y parcel i fwyd. Dial ar gyfer y botol champagne. Come on, te Bryn. Peidio darlun. So mae gen i fox o fama, really nice, o Sarah Bunton award-winning chocolatier luxury artisan chocolate flower medallions. So mae hynna'n edrych o'r iawn. Chocolate flower medallions. Chocolate flower medallions. Be sydd yn pain? Diar anw. O, erth i ddarllen. But emotions. Emotions. Totes emotion. Hang on. Gael fi tynnu hwnna lle gyntaf. This is live audio happening as we speak. Does na ddim edit wythnos yma. Na. Ti'n gallu rhaid music o dan efo? O, na ni just reid. Diolch gys neud bach o... Na. So unedited, guys. Mae'n sticker ar gadw i Mrs Iestyn. Mae rhaid oedd hwnna fo'r lapping paper. Wel, mae hwnna... Da chi'n amlwg yn bobl sy'n prynu pethau o bobl lleol, achos ydy Amazon definitely ddim yn sgwennu yn Gymraeg. Ar gadw i siari. Gymaint o stwff o. Papur, fan hyn. O, le. Tydion. Unboxing video. Alright, oce, dwi'n... Mae'n fatha pass the parcel, mae'n layer arall. Layer arall o parcel. Oes, so da ni'n tynnu darlun rwan. So mae'n papur crep. Piws. Hyfryd. Piws, sorry. Piws, diolch yn fawr. Sgrin fi'n shite. Fi'n methu gweld i mi. Mae'n edrych yn neis. A beth sy'n dar allan? Mae hwn o batch toy videos ar YouTube. So mae hwn yn botal o gin Llychan Las. Sydd wedi wneud yn ddachwen yn Llanberis. Ochr Llanberis. Diolch yn fawr iawn, Iestyn. Diolch yn fawr iawn. Dos i'n ôl y stro, wan. Ie, just sipio hwnna. Dwi'n mynd i agor i'n fi rwan. Dwi wedi pre-slicio fo, y box hefo Swiss Army cyllall. Dwi wedi cael cerdyn post arbennig hyfryd sydd ddim yn lwys o geiriau emosiynol. Emosiynol am alcohol, dwi'n meddwl ydy o. Ie, mae'n dweud, diolch yn fawr am 10 mlynedd diwetha. Mae wedi bod yn fraint cael yfed tua 1000 uned alcohol efo chdi a Bryn. Dyma at 1000 uned nesaf. Mae'n amazing. Mae gen i Sarah Bunton award-winning chocolatier luxury artisan chocolate flower medallions. Diolch yn fawr. A hefyd, dwi gobeithio bod un fi hefyd yn deud ar gadw i Shari, cos byddai'n really siomedig os dwi ddim yn cael Shari love. Shout out i Shari ag i Al hefyd. Am rhoi fyny hefo ni am mor hir. Hefyd, mae'n fi wedi dod mewn box Nike trainers, yes? Nike trainers, ie. Nike trainers. Ail golchi, da ni... I ymddiheuro i Bryn, mae Sioned wedi cael 3 peth yn ei box, a mae Bryn wedi cael 2, ond mae Bryn wedi cael 1 peth mawr, a mae Sioned wedi cael... beth bach. Dwi wedi cael gin bach a bach, llechar las, ydych chi'n gwybod? Baby gin. Baby gin? Baby gin, baby gin, Mae gin llechan las, mae unrhyw beth i wneud efo llechu yn wneud fi deimlo'n super emosh. Oh my god. Dwi ddim yn mynd i crio. Pam bys ni'n crio? Pam bys ni'n crio'r sioe ma? Dwi ddim yn crio'r sioe. Nes i'n hyd yn oed crio pan byddwn ni'n darlledu fel diwrnod ar ôl i lockdown fynd. Lockdown rhi fi'n lawr. Oh my god, mae'n un arall. Oh my god. Beth sy'n mynd ymlaen o'ma? Dwi'n mynd gwybod beth sy'n mynd ymlaen fan hyn. Mae'n deud special projects anna fo. Ydy hwn fel gwaith cartre rwy'n? O, ni weld. Holy shit!
Iestyn! Llyfr Craig Mod ydi o? Oh my god! So I think she did a little wee-wee. Does neb yn gallu gweld faint mor goch ydw i wedi mynd. Dwi'n gochach nag arfer. Oh my god, Iestyn, mae hwnna'n mof. Oh, mae hwnna'n rili feddelgar. Fantastic. Mae'n smelio fel llyfr go iawn. Mae'n smelio fel llyfr go iawn. Oh my god. Iestyn, dwi ti'n nuts. Gallwn ni pasio hwn, o'n i pasio hwn round fel llyfrgell. Mae Craig Mod wedi sgwennu llyfr amdan taith drwy Japan yn cerdded ac yn mynd i pob un caffi bychan bach oedd o'n gallu mynd i a bita pizza toast. A dyna be di hwn! A mae yna lun... As mentioned on yr Haclediad. Ie, nath ni secsiwn ar yma. Allai ddim hyd yn oed... Oh, mor ddiolchgar i chi, guys. Mor ddiolchgar i chi. Dwi wedi gyrru rhywbeth draw i chi, ond maen nhw'n teeny tiny, just rhywbeth fel... Dwi'n cael agor hwnna. Ie, agor hwnna. So, dwi'n mynd i agor actual cyholfi rwan, achos mae'r gin ma'n mynd i fynd fewn i'r tin, ond dwi'n mynd i agor... Mae gennau botel o Wye Valley Meadery, sparkling honey and ginger, medd. Os nad oes na amser arall i ddathlu hefo medd, dyma di hi. Dwi'n mor ddiolchgar. Oh my god, a ti dorri hwn i gyd allan, cos mae just... As life, we're without life. Mae skip button, does. Fynd am chapters, dwi'n mwyn. Fy'n probably gallu neud chapters. Os allwch chi skipio mlaen heibio'r bit lle mae Sioned just yn mynd bach yn too much, mae hwnna'n gret. Diolch. Dyna be bydd actually a chapter heading, Sioned yn bit bach too much. Oh my god, Mae'r medd yma'n blasu fel kombucha weird, ond neis. Medd fizzy o Gymru. Dwi wedi dwy'n hwn, gynaled. So mae gen Bryn parsel bychan teeny tiny. Mwy o pasta parcel. Mwy o pasta parcel. It's audio gold, boys. Unwaith eto, yr cerddoriaeth o dan hwn bydd fel... a fel... 1950s yn y lift, neu fel yr art gallery rydych ti'n cael ar y rhaglen Tony Hart yna. Oce. Just yn siac o'r hwn yn ofalus, a dwi'n gwybod sy'n rwy'n yn ofalus. Chi'n meddwl, tra bod Bryn yn neud hwn, mewn 10 mlynedd yn neud y siow, faint o weithiau dyn ni actually di cwrdd? O'n i recrio bod o'n o gwmpas y 10 gwaith, ddim mwy na 10 gwaith. On average, fi'n wyth y blwyddyn. Dysyn ni'n dweud, ie. Ie. O gen ni cynlluniau mawr i pawb sy'n gwrdd. Ge ti di gael, Bryn? So mae gen i pen Sally Mally, ie. Sally Mally. O, ie. Oh, buddies. Sally Mally. Dwi'n wisgo un fi yn barod oherwydd do'n i'n gwybod fod yna reveal ar y sioen. Oedd oedd i sgwen... Wel, i fod yn deg, oedd oedd i deud ar cefn yr amlen ac ar 4 ar 20. Ia, ben bora, doedd. Oedd i ben bora, doedd. Mae hynna'n ffain. Mae hefyd pin cofiwch trwerin yna. Da ni hefyd yn hollol ymwybodol, mae'r disgwrs ar Twitter Cymraeg ydi, bod cofiwch trwerin yn toxic nostalgia ac bod yr holl commodification o cofiwch trwerin yn eitha weird, ond... Mae o'n pin eitha neis i roed ar backpack rwy'n. Dwi ddim ar Twitter i mwy, so I don't give a shit. Exact. So mae hwnna'n big thing. Os da chi'n sylwi, dydi at Haclediad, at Llef, at Iestyn, da ni heb actually bod yn atio Bryn, achos dio ddim yn ar agor. Be ddigwyddodd Bryn? Well, I say be ddigwyddodd. Lenny ddigwyddodd. Nes i cael... Nes i penderfynu rhyw nos lun, trio beth, dwi wedi cael digon. A just o'n i just yn hofro'r uwch ben y bwtwm. A just yn mynd, pam dwi ddim yn pwysio'r bwtwm ma, mae'n just yn pwysio fo, a that's it, done. Be oedd o? Delay, ta cai, ta... Wel, yr un bwtwm dio. Neu just log out. Just... Cos mae'n deud, this user does not exist, ragor. Ooh. Ie, yn union. Does not exist. Yn union. Mon... Os na... Beth di enw fo'r... y backup... internet na.
Oh, probably. Lle mae yna gofnod o Bryn yn ôl. O, ia. Nes di lawr lwytho dy holl tweets cyn dod off? So da ni wedi sôn nostalgia, da ni wedi sôn o blaen am The Minimalists. Do. Ac un o'r pethau ddaren nhw Cyn iddyn nhw fynd bach yn weird. Wel, tra ddyn nhw dal bach yn weird. Nath nhw sôn un peth amdan social media a Twitter a Facebook a dwi wedi dylai Facebook fi dros blwyddyn wan a wirioneddol... Ti'n di gweld isio fo? Mae just yn halon i'n teimlo'n ysgafnach. Ond un o'r pethau oedd nhw'n sôn amdano oedd be di pwynt yr platform a be oedd o dwi'n meddwl oedd just i roi negas sydd yn ffitio yn cyd-destun beth sy'n digwydd munud yma. Y llif. Y llif. So, y wirioneddol, mae ben i si tweetio 10 blynedd yn ôl. Di'r cyd-destun ddim yna i mwy. Dwi'n yn gwybod pam. Ti'n teimlo dyna, ti'n cael gymaint o bobl yn cael fel hen tweets nhw'n dod nôl. O, ie. A maen nhw fel, shit, dwi ddim y person yna rhagor. A ti'n fel, ie, maen nhw gyd yna. Maen nhw dal yna. So... fel yr un peth feddyliais di mor stupid 10 mlynedd yn ôl. Fatha'r pwynt nes i neu pwynt really clyfar amdan rhywun yn bod yn knob ar question time. Dydw i ddim yn clyfar. Ag nes i edrych arno fod dweud, ti'n beth, dwi'n just am dileu bob un tweet sydd yn hynach yn y 6 mis. So, na'r hynna... Nath hynna dechrau diflannu, so hynna'n gret. O wedyn just fatha yn ystod y lockdown, a dwi wedi bod yn gweithio efo therapist newydd sydd wedi bod yn wych. Ag oedden ni bod yn sôn amdan anxieties a balli a stwff fel la. A nes i sylwi'n hyn yn doom-scrollio trwy Twitter. So nes i just fatha, dwi'n dewis neud hyn i'n hyn. Dwi wedi dewis mewn gofnodi, dwi wedi dewis fatha teiri fo rhywun am y ffaith bod dydy'r app Covid tracing Covid-19 ac yn bod yn flin am y ffaith bod ddaru'r app Cymru a Lloegr cael ei datblygu gan cwmni preifat, dim fatha'r un ar Alban gafodd ei ddatblygu gan cwmni preifat. A just mynd yn flin amdan y pethau yna. Mae'n just yn deud, dwi'n angen hwnna yn y mywyd i. Dwi'n angen bodoli. Dwi'n tynnu hyn yn mewn i mywyd i. A yr unig peth mae'n neud ydy'n neud y mywyd i'n waith. So... Yr unig beth y drai ddeud ydy, fatha devil's advocate, dwi'n licio Bryn Blin ar y podcast. Ac mae'n bechod fod ti wedi cael gwarad o'r ochr yna ohonno chdi. Yes. O, mae'n oce, mae dal ar y podcast. Mae airbending wedi pwysio fo, dwi'n meddwl. Dwi heb hyd yn oed ddeud yn yr intro sydd ddim yn intro ma. Mae'r ffilm di ddim da ni'n neud ydy y gweitha da ni di gweld hyd yn hyn. Avatar The Last Airbender, boys. Na ki, dim Avatar The Last Airbender. Just The Last Airbender. Achos Avatar The Last Airbender ydy'r... Airbender dim The Last Airbender. Ydy'r anime. Sorry. Felly, mi ai rownd i ofyn yn gyflym ta. Cyn i fi, achos dwi wedi tolli tama bach o gin llechan las ma sydd yn hoglion... Siodyn anhygoel. Be da chi'n yfad? Yes? Dwi newydd orffan can o Nakota, sef Wild Horse. Mae genna fi Whiskey Chaser, Glen Key, single malt. A wedyn mae genna fi Sunrise, Citrus Pale Ale, gan Hafod Brewing Co. o Mold. Fel sound, dwi'n gallu gweld fel shilf tu nôl i ti, a maen nhw gyd ydi leinio fyny ar y shilf, a wedyn maen nhw fel optics yna hefyd, dwi'n really impressed. A wedyn mae genna fi machlyd mawddach gan Cwrw Cader. Yay! So mae hwnna'n neud fi feddwl am cael yfed yn yr
eagles yn llan uwchlyn. Oh my god, dwi'n snifflo'n barod. Hogia. Oh my god. Reit ta. Bryn, o'n i'n gweld bo'na y botel o win. Dwi'n Classy. cario ymlaen yr patrwm o tro dwytha o agor botel o win. A dwi'n ymddiheuro i rhywun sy'n actually gallu siarad Ffrangeg, chos dwi am just butchero hwn. Macon Village ydy enw'r gwyn. Bydd y tasting notes. Hwna dyr un efo to bech anna fo? Yeah. Dwi wedi gweld hwnna. Hashtag French da. The white wines from Macon are dry, crisp and fresh with fruity hints of pear and green apple. So, just disgrifio fi fel da. Bryn! This example also has a touch of minerality, yeah, and a long, refreshing finish, definitely. That's what she said. No oak has been used in the production process. So yeah, sicr. So to enhance its vibrant, fruity character. Vibrant, fruity character! Vibrant, fruity character, sicr yn ffordd o disgrifio fi. Ti yw ein vibrant, fruity character. Och. Dwi yn mynd i agor tyn o'r unwaith eto, falle dros y flwyddyn, da ni'n mynd i siarad amdan diodydd y flwyddyn o pob beth, ond un o'r pethau dwi wedi darganfod ydy tonic water lidl. Achos, digwydd bod, mae Fever-Tree yn gorbweru gins dwi'n teimlo weithiau. Felly, tonic water light, a mae hi'n mynd ar ben, gin llechen las. Iestyn Lloyd, with this llaweroedd o bethau hyfryd a mor garedig. You are really spoiling us, Iest. Iechyd. Iechyd, wrandawyr hefyd. A i'r 10 blynedd nesa. Oh my god, mae'na... And the 10 next meetings in person. Oh, yeah. Mi newn ni. Ti'n mo be? Pa mae hyn i gyd drosodd? Dwi'n just am dweud rhywbeth. Hogla dil ar hwn. Mae hwnna'n nuts. Mae fel... Really, mae'n hollol wahanol i'r gin Corus. Bod gin Corus hefyd yn dod o llefydd hefo llechi. Ond mae hwn yn really fel herby. Diolch. Dwi am dweud rhywbeth controversial, boys. Controversial dros ben. A ti'n ben, dwi'n meindio bod yn cael recordio chwaith. Ond dwi ddim yn licio'r Covid ma. Mae o di really di amharu ar y planiau ni. A ti'n be, dwi ddim yn hapus efo fo. So, os mae o'n bodoli, Bryn. Wel, yn union. Yr 5G ma'n bob man. A dyna pa mae wedi cloi lawr Cymru wan i roi mwy o 5G mass yn bob man. O'n i wedi clywed fod Tim Cook wedi rhyddhau mwy o Covid-19 drwy iPhones newydd sydd wedi dechrau cyrraedd pobl ddoe. A dyna sydd wedi achosi'r spike. O ie, cys mae'r... A dyna pan oedd Drakeford cael bob dim i lawr i neud siwr bod pob adra i cael i iPhones nhw. I cael spike. 6:00 oedd parcel force yn cyrraedd. O ie, cys mae Mark Drakeford yn rhoi free iPhones allan i bawb, jyst i neud siwr bod yn cyrraedd yno. One Wales, one iPhone. Maen nhw'n really clyfar. Mae na news. Addo wan, boys. Mae na news. Da ni wedi deud y penod yma, da chi ddim yn gwrando ar y Haclediad am deep insightful newyddion, da chi'n gwrando arno amdan agenda. Barn heb gwybodaeth na ymchwil. Nac ymchwil. Ti deud y mi. Felly, quick rundown. Mae cadeirydd newydd S4C o'r enw... Sioned, ti'n gallu gofio. Rhodri Williams, ond dim y Rhodri Williams yna.
dim yr un sydd yn cyflwyno sports ar Sky, yr un arall. Wedi dweud bod y darlledwr ar ei hôl hi o ran cyrraedd cynulleidfaoedd a lwfannau digidol. Mae jyst wedi dweud, dwi'n credu rhywbeth along the lines of, dylse fod nhw heb cael lawr S4C Clearlyn, ond diolch rili nawgrymu unrhyw beth arall. Sorry, hang on, wow. Hwn yn newyddion i Bryn. Come on, let it sink in. Wyt ti'n rhoi yn y notes es wsos? Wyt ti'n deud i fi bod mae'r S4C wedi sylweddoli bod nhw'n cael traffaith cysylltu efo yn y byd digidol efo pobl. Gosh, os yna, ond pobl wedi bod yn sôn amdan hyn ers 10 blynedd. Os yna nhw mond wedi edrych ar reports nhw i hunan, da ni wedi bod yn darllen ar yr rhaglen yma ers 10 blynedd. Ers 10 blynedd! So, dwi'n yn gwybod be ydy hwn. Mae'r person yma'n newydd yn ei swydd. Falle eisiau gwneud bach o splash san. Just deud, pan bod gennym ni ddim HD channel. It's like, fair enough, ond ti'n mo... HD? Wel, mae o i wneud hefo... 2001? HD? Mae o i wneud hefo colli dy le ar y Bryn. Ti'n yn cael o'r 104 yna gwyt. Dydy ddim ar 104 yn Llundain, ond dydy ddim ar 104 yn un lle arall, achos siarad HD ydy'r rhai sydd yn cael lle gorau yn yr... beth ti'n gael efo? Channel list ar guide. Fel bod yn rhywun actually yn gwachod hwnna. Ond, anyway. So, mae hwnna'n fel bach o fel, controversial. Ond, TBH, Dwi'n bod funny, like. Dwi'n gwachod lot mwy o stuff S4C trwy fel socials. Does neb yn eista lawr ac yn mynd 104 a gwachod y teledu. Dydy pethau fel yma'n bodoli mwy. Y gosa ti'n cael ydy pan mae Amazon a Netflix yn rhoi rifin allan bob un wsos yn ytrach na just dumpio'r whole lot mewn i'n go. So, hwn ydy'r unig appointment television mae pobl yn neud wan. Be hwn yn neud ydy galw yn yr apps ar y ffôns ac ar y tablets ac ar Apple TVs ac yr gwahanol systema fel la. Y gwahaniaeth masif ydy, gyd ydau, 10 mlynedd diwetha, bod stuff S4C ar gael iPlayer. Game changer. Hollol game changer ar gael ar bob peth, wastad fyny, di S4C ddim yn goffa gwario ffortiwn yn datblygu app nhw i hynna'n bod nhw wedi, a mae'n sort of gweithio, mae'n oce. A dyna beth ni wedi bod yn sôn amdano fo, ydy'r angen i roed yr archif mewn ffordd mae'r pobl yn gallu cael ata fo, a mewn ffordd lle ti'n lleihau y friction. Lot mwy o hynna'n digwydd rwan, ti'n gweld stuff yn dod allan, fucking diwedd. Tosspod. Yeah. The tip in a start situation. Fe drai dweud fod half-assed ydy'r BBC iPlayer implementation, so half-assed Wales, pure through and through. Hashtag. Fod oherwydd, os ti'n gwylio raglen Gymraeg ar iPlayer, diolch yn cael ei awgrymu i chdi yn yr homepage. Ti di gorffan gwylio hwnna. Ti'n licio stuff Cymraeg. Be am i chdi dechrau gwylio y penod nesa, tro nesa? Wyt ti hefyd yn gwybod, nad ydi... sorry. Sorry, Est. Dwi'n just mynd i ddweud hwnna. Dwi'n gwybod fi wedi torri ar draws a dwi'n ymddeheiro. Nad ydi rhaglenni plant, Cyw a Stwnsh yw cael yn BBC iPlayer Kids. Mae hwnna'n huge thing. Yndi. Yn huge issue. A ti'n mynd gwybod, mae hwn yn rhywbeth sy'n mynd ar goll yn ganol BBC, sut wyt ti'n hyd yn oed yn flagio rhywbeth fel na fyny, ond mae'n hollol essential, ti'n cael lot o bobl yn mynd fel, it's a BBC Kids app, ond ti'n methu ffindio rhaglenni plant Cymraeg anna fo. Yes, do ti'n mynd i ddeud? Wel, dwi yn canmol nhw am gael yr stwff yma ar iPlayer, oherwydd dyna sut da ni'n gwylio pethau S4C erbyn hyn. Ond y ffordd dwi'n gwylio ydy mae bob un app bron iawn neu blaw Netflix ar y funud yn integratio efo'r Apple TV Apple app hwnna, so mae'n dangos yr Watch Next, so mae'r queue yn filtro trwy bob un app sgynna fi arno fo, Channel 4 ITV, Amazon neu bynnag neu stwff Apple i hunan, a mae'n dangos i fyny be dwi wedi bod yn gwylio. A ti'n cael prompts yn deud mae'n rifin newydd o'r cyfres mae ti'n bod yn gwylio, ti isio. Os dwi wedi bod yn gwylio Fleabag, mae o'n dangos fyny fatha penod nesau i just clicio hwn i wylio fo, ond os dwi wedi bod yn gwylio Daigi Bach, a hwnna ddim yn popio fyny ar yr list,
So ti'n gorfod mynd i chwilio amdano fo, sydd yn neud i gwylio llai o'na fo. A mae hynna'n creu mwy o friction ar trio gwylio. Mae'r discovery di flannu. Algorithms, da ni'n... Mae hwnna'n mynd i fod fel gair y degawd yn dydio fel... Algorithms, how do they work? Chos neb arall... Dydy hwn ddim yn algorithm yma, mae hwn yn just yn edrych ar be ti'n gwylio a wedyn yn cywio fyny'r nesa. Ond algorithms yn edrych ar mae'r suggested programs, mae'n dweud, ti di gwylio Fleabag, eich ni di licio Killing Eve. So, mae'n eitha gysylltu'r rhain efo'i gilydd. So, mae angen hynna hefyd efo stwff Cymraeg. Mae just a metaphor for the UK. Second class citizens on iPlayer. Had enough. So, mae hwnna'n newyddion, a dy ddim yn newyddion da ni'n mynd i fynd dofn fewn iddo fo, achos da ni'n gwybod digon amdano fo. Dyna sioc. Never stopped us before. South Korea wedi dechrau treialu Universal Basic Income. Boys, mae'r dyfodol yn dod. Ta cyfalafiaeth, gobeithio. So mae rhain i gyd yn mynd i fod yn y show notes, da ni jyst mynd i skimio drosodd pethau da ni wedi gweld yn y newyddion. Mae werth gwylio'r fideo yna, gyda llaw, yr un Universal Basic Income. Yr un Wall Street Journal. Ie, mae'n really da. Achos maen nhw gallu cael i... Sorry, Bryn. Ar y Norwy ddim neu trial neu rhywbeth, dwi'n can gofio rhywbeth. Ond mae hwn yn specific oherwydd y Covid situation a stuff o. A mae'n gallu cael ei wario mewn siop lleol. Ti'n mond yn gallu gwario nhw mewn siop sydd yn lyflu. Mae'r lleiad yn cael 4G cyn canolbarth Cymru. Great. Standard. Stori'r degawd. Neu 3G oedd y tro diwetha. Gofio, back in the day. Mae Samsung Galaxy Z Fold 2. Just yn cofio mynd i steddfod a just oedd mae steddfod mewn cae yn bala a mae'r rwydwaith bala oedd prin yn gallu delio fo'r 100 person sy'n byw yna a mae'na 10,000 o bobl yn troi fyny mae'r network yn mynd be ffwcs di degwydd ac yn disgyn drosodd. Dwi'n credu falle taw Gorsedd Geeks Steddfod Bala 2009 oedd kind of y tro cyntaf ni di dod at yn gilydd. Dwi'n cofio bod yn hwnna. Dwi'n cofio a gennau ddim really syniad pwy oedd yn rhywun, ond ti'n sort of nabod bobl dwi'n internet friends. Mae'n chi'n friends go iawn. So, y ffôn Galaxy ma, Z Fold 2, nes i just gweld hwnna a mynd, oh god, mae folding phones yma. Dim syniad sut mae'n mynd i weithio, dim syniad beidio. Meddylia triad, greit, mae na fel aspect ratio arall i fi seithi fideo ar gyfer o rwan. Ia, a so ti'n mynd i gael fatha fucking stupid o fideos eto, neu ti'n mynd i fatha gorau ail datblygu apps i ffitio yn yr aspect ratio weird ma, a ti'n mynd i gael ffôn wedyn sy'n 6 gwaith. So nid unig mae'n rhy fawr i ffitio dy lawd i, wan mae'n rhy tal i ffitio dy lawd i. Dwi'n cofio'r dyddiau pan oedd ffôns yn 3 modfedd o hanner o sgrin. A mond 320 pixel ar draws oedd gyn ti chwarae fo. Dwi'n cofio cael 1.2 megapixel camera, rear-facing camera ar ffôn fi, ac o'n i'n falch ohono fo. Ia. Dwi'n manage o malu ffôn fi o fewn wythnos o'i gael anyway, so mae foldable screen, mae hwnna'n mynd i fod yn back pocket y ffôn ti pan ti'n back pocket jeans ti pan ti'n eistedd ar y beic a mae'n jyst mynd i popio allan neu snapio. Mae Bryn wedi sneakio fideo fewn y notes fan hyn. The Last Airbender is worse than I thought. Fi nath wylio hwnna gyna. Mae hwnna, ar ôl ni orffan siarad yno, mae pobl gorau gwylio hwnna, mae'n really torri fel awr yna. Ac ar un olaf fan hyn, Google discontinues its Google Nest Secure Alarm System. Rwan ta, dwi just isio dod o pethau lawr. Da ni wedi bod yn cael lot o hwyl o pethau. Mae Lenny yn flwyddyn anodd i, well, pawb. Absolutely pawb. Hyd yn oed Tories. Wedi cael hi'n wael. So meddyliwch amdanyn nhw. Mae'n anodd cael dau ni heb galon, ond dyna ni. Mae Google wedi bod yn rhemp. Viral destruction a radd epic dros y 10 mlynedd diwetha. Mae'n gohebydd materion arbennig ni, Bryn Salisbury, yma
gyda cofeb i'r dinistyr sydd wedi digwydd i'n gwlad yn sgil Google. Diolch yn fawr, Sioned. Da ni eisiau cymryd amser jyst i gofio y gwasanaethau mae Google wedi lladd yn yr amser da ni wedi bod y podledu. Google Reader, Google Play Music, Picasa, Google Chrome Apps, Google Trips, Inbox by Gmail, Google Plus, 2,000 years later, Google Goggles, Google TV, iGoogle. Wedi mynd, ond wastad yn un cof. Diolch yn fawr, Bryn, Bryn. oedd hwnna'n special, Bryn. Efo diolch i'r gwefan Killed by Google roed yr data yna iddyn ni. Mae yna rhyw ugian arall, ond dyn nhw'n werth sôn amdan. So nes i edrych, so mae'r rest o rhywbeth fath rhyw bron 170 o bethau maen nhw wedi lladd. Peidiwch just deud Google Goggles. Google Just Goggles. normal TV. O'n i mewn tu tafarn yn ganol Llundain, a oedden ni'n eista fanna, a mae'n fwy yn cerdded i fewn yn gwisgo Google Goggles. A ti'n sy'n edrych arno fo'n mynd, oh boy. Just okay, dwi'n gweld I see it, ond eto wankar. A beth sy'n waith beth wedyn ydy, mae yna hanner dwsin o rei eraill yn cerdded i fewn i gyd yn gwisgo Google fucking Goggles. Amazing. Oedden nhw gyd yn dod o Google. Dwi'n cymeru bod nhw, ond... Oedden nhw wedi bod yn chwarae yn y ball pool, a wedyn dod allan. Just paid. Just... Dwi'n gwybod, fatha, da ni, os ydych chi'n chwarae gêm yfad adra, barod am drink, oedd nhw mor brysur yn neud y peth, oedd nhw'n rili stopio i feddwl os ddylia nhw'n neud y peth. Jeff Goldblum, drink. Parch. Mae'r busnes Killed by Google ma. Fi'n gwybod bod ni'n jocyn amdano fo. Pan mae gen ti cwmni sy'n mor enfawr, maen nhw'n gallu just taflu pres i ddatblygu stuff. Fel, mae Nest peth na'n bonkers. Achos fel, mae hwnna yn hardware. Mae'n rhywun peth ar... Y Google Goggles yn hardware, ond ddim really yn beth. So, mae un o'r pethau ti'n gweld yn gwaith ydy y syniad bod ti'n prynu technoleg sydd yn mynd i fod yn rhan o'r craidd y busnes. So ti'n prynu fo just am blwyddyn a newid o blwyddyn nesa. Ti'n prynu fo am y 5 mlynedd, y 10 mlynedd, y 15 mlynedd nesa. Mae'r stwff ti'n trio adeiladu gwasanaethau ar ben pethau yn y cloud. Ti eisiau gwybod ydyn nhw actually am fod yna mewn 2 flynedd, chys ti'n taflu pres o'r pethau. Yr stwff Nest mae hwnna'n coledwys sy'n mynd i o'n i tai pobl. Mae gen ti controllers i'r central heating sydd yn gysylltiedig efo Nest. Mae gen ti bulbs o go-iawn sydd wedi cael ei prynu, gen ti'r smart sensors, gen ti alarm systems. Mae'r stwff mae gyd yn cael ei prynu, mae'n cael ei gosod. Sydd ddim yn mynd i gael ei patcho, sydd yn mynd i fod yn llai a llai diogel na'r pwynt ydy bod nhw'n secure alarm system. Ia, a mae yna problem efo... Sorry, just chos mae hwn yn ymhenni. Hefyd, mae chydig bach yn ffynnu, ond hefyd chydig bach yn tragic. Mae yna gwmni o'r enw Pentest Partners. Croeso i Llundain. Mae'r heddlu ar yn ôl. Mae nhw'n neud lot o stwff ar IoT, ar diogelwch efo IoT. Mewn lot o cenedlaethau, mae nhw'n neud stondin mawr lle mae nhw'n dangos, well, Wi-Fi toasters, what the fuck, a dangos sut ti'n gallu hacio fewn iddyn nhw. Nath nhw ryddhau adroddiad drwy'r o blaen, lle oedden nhw wedi dangos gwalla diogelwch mewn chastity devices oedd yn cysylltiedig i'r we. Ac oedd nhw'n cael cysylltu gyda'r app, oedd nhw'n cysylltu nôl i ryw weinydd yn China. So,
os oedd yr attacker yn gallu gweithio allan be oedd y cod di, oedd yn gallu gyrru'r command i'r dyfais. Heb i chdi gallu cael unrhyw fath o control drosto fo ac yn cloi dy chastity dyfais di. So, gyd ti lock mowr ar dy bidlan. A hwn yn swnio fatha ffilm fysa chdi'n gallu cael Chris Hemsworth yn efo yn trio chasing after the hackers and the chastity Black devices. hat, ond bys ti'n gael fo'n fel black belt, neu mae'r rhaid bod yna fel sexy pun allai feddwl amdano, dwi just ddim yna. Purple hat os yno. Purple, ie. Black and blue hat. Mae Hemsworth yn cyfarfod yr ddynas, a maen nhw really isio mynd i fewn iddo, mae'r hackers di torri mewn i'r chastity device. So mae o a hi yn redeg ar ôl y hackers mae trio cael y cod. Dwi'n cofio, oedd gennym ni penod cwpl o fynyddoedd yn ôl o'r enw Drive-by Sex Toy Haclediad, a hwnna di dal, dwi'n cedi un o'n top titles ni. Oce, dyle rhywun, os oes unrhyw un gwrando fan hyn, eisiau tweetio ddim at Bryn, obviously, cos dwi ddim na. Fel, be di hoff title chi o penod o'r 10 mlynedd diwetha? Ond mae'n mynd yn ôl i'r pwynt oedd ti'n neud yn reiddiol. Mae'r dyfeisiadau yma, maen nhw wedi bynnu, maen nhw'n diogelu y tŷ. Ti eisiau nhw cael ei patcho, ti eisiau nhw bod nhw'n cael ei gadw'n diogel. Mae hwn fel 9s yn rhedeg Windows XP eto'n dydio? 9s yn rhedeg Windows NT. No! Go 9s. Gan bod ni'n siarad am Nest, the Yes test. So the Yes test... Hwna fo original, mae rhaid, ie. Nest test Yes. Nest test Yes, ie. So mae Iestyn wedi bod yn neud y Yes test, which dylse fod go-iawn yn YouTube channel ei hun, a nath ni just ddim neidio ar y bandwagon tra oedd hi'n boeth. So ti wedi bod yn testio pethau dros y 10 mlynedd diwetha, achos mae gennym ni fel rhestr rwan o rundowns fel tech gorau, degawd, apps gorau, pethau fel na. Oes na unrhyw darn o fel extraneous tech wyt ti wedi dod i'r tŷ, ti'n meddwl fel, mae hwn ddim yn extraneous o gwbl, mae hwn wedi newid y ffordd da ni'n byw bywyd ni, mae hwn really werth o. Wel, funnily enough, nath o ddechrau off efo'r Nest, sef thermostat i reoli tymheredd tŷ. A ar symud tŷ, nath ni gael gwarad o'r Nest, oherwydd nath Google penderfynu, nawn ni just aros fel mae, nawn ni'n peidio datblygu fo'n bellach a trio cael o i integratio i fewn i tŷ sydd efo lot o stafelloedd. Mae just yn gweithio efo rhyw open plan tŷ, a da ni gyd yn byw mewn tai fel na, so beth da ni'n angen. So, a mae'r walia just yn dena ac efo just bach insulation yn efo. Dim llechans. So, mae hwn fel y beic ges i o America, o California, nes gael beic oedd i shipio drosodd. Dim fi shipio ddo drosodd oedd y draw anyway, ond oedd yn dod o California, a ddo ddim di dod hefo mudguards o gwbl, a oedd y glwch ddim yn gweithio pan oedd hi'n bwrw glaw. Twariest. So ar ôl symud ti, nes i ymchwil, ac yn y diwedd penderfynu ddim on brand. Na, mae'n iawn eto yn ei fywyd preifat os langs dwi'n gwneud ymchwil ar gyfer y sioe. Ie. So nes i brynu tado system. Wel, dechrau off efo un neu ddau, lle mae gen ti'r thermostat ar y wal, a sydd yn cysylltu efo'r boiler un peth o beth Nest yn neud. Ond y benefit ydy fod ti'n gallu reid thermostats ar bob un radiators gyn ti, so'n slo bach dros amser. Mae di mynd trwy'r tŷ i gyd, ac da ni'n safio ffortiwn. Mae'r initial upfront cost yn costio, ond y ffaith fod os ti'n mynd y stafell, dos i'n rhaid cael y gwresogydd ymlaen. Ac mae o'n dysgu a mae o'n gwybod, os ti'n adra, paid a troi gres ymlaen. Fod yn deud 4 o'clock, mae eisiau'r tŷ fod yn 20 gradd, ond os ti'n adra, beth i pwynt? So, mae'r system tado wedi bod yn solid, am fod dyna di'r unig beth maen nhw'n neud. Maen nhw'n canolbwyntio ar wneud y system yma. Dyn nhw'n trio fod yn bob dim i bawb, mae jyst yn neud a dyn nhw ddim wedi cael ei prynu. Na, a maen nhw'n profitable, ac maen nhw'n neud o'n gall. Dwi'n meddwl na cwmni o'r Almain ydyn nhw.
ond mae'n gweithio. Dwi erioed di cael problem. Mae di bod yn 2 flwyddyn rwan, ac mae di bod yn faultless. Mae'n gret. A mae'n neud newidiadau fel mawr i dy fywyd di, ond, chas mae'n swnio'n ridiculous fel, just radiators a stuff dio, ond o feddwl rwan bod ni gyd pretty much yn gorau bod adre drwy'r amser, mae rhywbeth fel na'n hollol essential, yn dydi, y gobaith ydy, mewn 10 mlynedd arall, fydd stwff fel un yn dod mor standard, a mae broadband ydy dod i bobl, mae just, pan wyt ti'n cael system ydy troi mewn, fydd bobl yn rhoi'r radiators yna fewn, ti'n byw mewn gobaith, ond hec, mewn 10 mlynedd falle fydd newid hinsawdd wedi bod mor wael, ddim angen radiators. Dwi'n mwynhau... Happy! Dwi'n mwynhau yr optimism gynti bod ni'n mynd i oroesi a cyrraedd 10 mlynedd arall. Dwi'n mwynhau yr optimism. Ni'n gorau wan, mae hwn megis hanner ffordd yn ni. Come on wan, nid pen llanw mae honno. Bryn, dwi'n mynd i ddod at y ti rwan, gei di cicio ni off. Mae gen ni, fel sy'n ni'n licio deud, ein sioe wobrau ni am y 10 mlynedd diwetha. A dwi eisiau ti mynd o dy galon wan, right? Oh boy, pethau, okay. So, dim prep, dim ymchwil, na gwybodaeth. Da ni'n mynd i fynd am diodydd y degawd. So, da ni wedi gwneud yr agenda yma. Dwi'n mynd cofio pa benod nath yr agenda rili ddod allan. Dwi'n just dechrau digwydd. O'na pretty much diod yna o'r dechrau. O cochyn, hwnna yr unig ffordd. I mean, os i'n gryndo i'r Haclediad, dwi'n meddwl, mae alcohol wedi chwarae'r rhan yn y sioe ers y cychwyn. Achos hangout ydi o'n di, fel social ydi o. Sgwrsiad sy'n cael fod y fet rhwng bwr yn y tŷ tafarn ydi o, dyna ydi o rili. Mae just pawb arall di ymuno hefo ni rwan yn y ffaith bod nhw'n methu mynd i tŷ tafarn efo ffrindiau nhw, dim achos bod nhw'n byw bell i ffwrdd. Oedden ni'n cael socially distanced hangouts cyn bod nhw'n cool. Da ni yn Covid hipster. Da ni'n Covid hipsters. So Bryn, diod y ddegawd. Ond ydym yn goffi bod yn ddiad feddwl, dwi'n gwybod yn ni yn eitha hefi ar hwnna. Chos ti siarad i fi, so mae'n mynd i fod. Ti'n suave, sophisticate. Dwi wedi gweld ti'n dod i recordiad hefo fel cocktail yn dy law o blaen, so... Ie. Argian. Lot o gins. A dwi'n meddwl pollination, really, di'r un sy'n sefyll allan. Dyfu Distillery. Mae'n lot o Hendrix di bod, chos mae hwnna, dwi'n kind of mwynhau'r botal. Mae'r style yn efo, dwi'n gwain mwynhau, mae'r gin yn neis. Bryn, gai just gofyn, wyt ti on the ball ar y funud wedi cael yr tlysau wedi cael ei wneud yn Inigo Jones ar gyfer y pobl sy'n mynd i ennill hein? Yeah. Gai just question hollol ddim di cysylltu o beth ti'n ei ofyn, wyt ti am checio bod fi wedi? Then do, dwi definitely wedi. Bryn. So, okay, na i just deud hyn, just chos mae pobl wedi cloni deud am Inigo Jones yn barod, so just am deud hyn. Just fel rhywbeth i ni ddathlu 10 mlynedd y Haclediad, nes i cael mwyn cysylltiad efo Inigo Jones ochr Gaernarfon i creu clws un yr un i'r trin yn ni i dathlu 10 mlynedd so wedi creu a mae'n edrych yn anhygol dyn fi am di cyrraedd eto chys o'r whole Covid stuff mae o yn amlwg mae'r shit show i gyd yn degwydd ond efo look oedd nhw'n gallu dropio Iestyn off yn drws ffrant a heddiw a mae'n edrych yn
anhygol. A mae'n just fatha rhywbeth bach i'r trin yn ni i gallu just... Dio ddim yn fach. Mae o'n... Na, mae rhywbeth, fatha token just bach i ni gallu cofio'r ffaith bod ni wedi bod yn neud y thing ma ers 10 blynedd. So mae'n just rhywbeth bach i ni gofio hynny. So o'r llechi, mae gen ti chunk o lechan yn y tŷ wan. So mae'n lechan Cymraeg a cael greu gen i go-iawn. So mae wedi bod yn... Nes i drach o dan efo ac oedd o'n dweud made in China dde. Mae actually yn deud o dan efo wedi cael ei wneud gan lechen Cymraeg sydd oedran o 100,000 flwyddyn neu rhywbeth. A dwi'n methu meddwl am i byd gwell na llechan. Ti'n ei atgoffa fi o Cyngor Sir Gaernarfon yn ail neu sgwar Gaernarfon efo llechi o Sbaen. So hynna'n hilarious. O'n i ddim yn gwybod hynna. O'n i ddim yn gwybod hynna. Oedd scandal mawr. So, na... Fi dal yn bach yn... Mae Cyngor Gwynedd yn... Anyway, nath Nico Jones, mae wedi bod yn gret. Mae nhw'n creu stwff really del llechen Cymraeg. Enwedig amser yma, mae kind of rhywbeth da i trio cysylltiad efo busnesoedd bach fel i trio rhywun busnes i ffordd nhw bod ni'n gallu neud hynna. So mae hynna peth da hefyd. A hefyd mae rhywbeth just i'r trin yn ei gallu cofio. Da ni wedi bod yn neud y shit worth 10 blynedd. Sut ydw i fod yn neud rhyw funny segue allan o rhywbeth mor... Cos dwi'n mynd bach yn emotion eto rwan, just yn fel... Just teimlo cariad. Sioned yn mynd yn emotion, drink. Sioned ddim di gwisgo foundation ys amser maith, so nid yn unig ydi mocha fi yn shade hyfryd o gin pink. Mae di dechrau mynd reit lawr, fel Rhys Patchell y rugby player. Mae'r cochni wedi rwan dechrau just fel gweithio i ffordd lawr fy nghorff cyfan. You're making it work. You're making it work. Mae'n really sniffly one. Okay, yes. Diod y ddegawd. Oh, shit. O dy galon, o top dy feddwl di. Be lle wyt ti? Yr un sydd wedi hitio fi yn y 10 blwyddyn dweitha, de. A fatha yn neich di fynd, oh my god, be di hwnna? Dwi eisiau mwy o hwnna. Ydy come on, be di enw fo, yr IPA na, Bryn, help me out, there's bars in London. Brewdog, Punk IPA. Punk IPA, yeah. Mae o yn fatha, yn un o'r diodydd na, lle ti just fatha, oh, wow, yay, dwi'n licio hwn. A wedyn ti fatha, 3 diod i fewn, a ti'n mynd, oh my god, beth sy'n digwydd efo'r byd? Dwi'n meddwl dwi eisiau mynd i fewn i cocoon fi. Dwi'n gobeithio fod neb arall o gwmpas am fod, Jesus Christ, dwi'n dechrau teimlo really stupid. Ma ffindio quotes session ale dda yn daith a hanner. Dwi'n cofio, ddi'n arfer goffa bod yn Budweiser gwan fel piso i fi, achos mae gennau blood brain barrier eitha tena. So, dwi'n falch bod ti di ffindio dy un kind of pièce de résistance fanna. Ond mae dy tolerance di ar gyfer alcohol wedi gwella, dwi'n meddwl, a gweithio fan i am 10 blynedd. Da chi, fel, dyna beth sy'n hilarious, fel ti'n gwrando nôl, cos weithio dwi'n gwrando nôl ar y sioe, a dwi'n mynd, shit, honna di hi, honna di turning point. Stym mynd nôl wan, Sioned, ti di dal hi. Ymddeheiriadau pawb. Dwi'n di cyrraedd honna eto. Na i'n seinio rhyw seinydd Claxon. Fydd off probably hanner ffordd trwy The Last Airbender, lle mae rhywun just yn deud, I always knew I was a bender, Harry. Oh, God. A mae hwnna, o deud hwnna... Beth sy'n waith ydy, mae'r hynna cael ei roed yn hollol, fatha, completely straight delivery, a mae'n just, Mae o'n wrong ym mhob ffordd, mae o'n wrong, mae o'n slur, mae o'n horrible, ond yn ei termau nhw, mae'n hollol ffain o beth i ddeud. Hollol ffain o fewn termau'r... Anyway, o fewn termau'r ffilm. Boys. Preview yn ys ymlaen, ie. So, Sioned. I fi... Diodydd y degawd. Da ni'n mynd i gael enillydd dwbl yn oson. Mae'n gorau bod yn Polynesian Gin. Wow. Rhaid fi dweud y stwff ma. Mae o'n small batch stwff. Mae o'n dweud fil o boteli. Lipsic! Iestyn, swn i'n gwybod bod ti heb drio fo. Dyma cyn lle dwi wedi gwrando. Swn i'n gyrru blyncu botel fyny i ti? Na, Here we go then. Mae'r lle na efo fo. What you call it? Iechyd da.
So, ma' nhw efo fo. Falle bod nhw'n neud testers bach, fel botol bach 5 pint i ti. Ie. I ti drif allan, ond rhan ar un fawr. Mae'n dweud shout-out i Elliw Gwawr, #friend of the show, nath reid y tip i ni am Polynesian Gin. Wel, ti'n mo be, mi allai reidio, ti mam a dad, allai reidio i'r distyllfa na mewn 20 munud. Ag awr a hanner ar y ffordd nôl. Ti'n mo cael yfed o'na ddo? Sgennyn nhw'n bar? Ti'n cael prynu fo na? Ie, just mynd tu allan i'r ffens, agor y botal. Mae nhw yn gwerthu tonics eitha smart yna hefyd. Picnic. So distyllfa dy fi. Picnic. A yn Corus Craft Centre, bob tro ydych chi'n pasio rwan o Fachynlleth i Ddolgelle, fyny'r ffordd na, mae rhai bobl yn teithio i'r gogledd ar y ffordd yna, di hi ddim yr Eiffel 70, mae hi'r un tlws. Bwch tal y llyn lot neisiach. Mae hyn yn essential shopping hefyd, cofiwch. So. Oh my god, ti'n meddwl bod nhw dal ar agor? Ie, falle. Amser y Mae'n barnos? gallu postio. Dwi'n mynd i ddeud hwnna. Hefyd, dwi'n mynd i ddeud, mae cwrw 0% wedi gwella yn aruthrol yn y 10 mlynedd diwetha. I fi yn bersonol, chos ni wedi cychwyn y degawd, o'n i'n disgwyl, plant, a cwrw 0% yn fucking ffiaidd. Bex Blue, just, di ddim yn heiddi. Dy Bex Blue ddim yn heiddi le. Ond Bex Blue dy cyntaf, Bex Blue wedi cropio'n fel bod Erdinger yn gallu rhedeg. So, mae yna gymaint o lefydd yn ein. Mae Guinness, di ddechrau Guinness 0% wan, a dwi'n really sy'n trio. Jesus. I know, dwi'n gwybod, mae'n anosweithi, lle ti just eisiau'r bles yna, ond ti ddim eisiau fo. Dwi ddim di troi fewn i fel Gen Xer bach special sydd yn penderfynu bod alcohol i gyd yn wael. Ond dwi hefyd yn deall bod eisiau, mae cymedroldeb yn rhywbeth really pwysig. Everything in moderation, including moderation. Dwi'n meddwl, yn y 10 blwyddyn nesa, mae non-alcoholic, fatha, diodydd grown-up, as such, yn mynd i fod yn big thing, lle, fatha, fyddi di ordro rhywbeth fatha gin and tonic, ond dim gin ydi o as such. Mae seedlip... Diolch chi fyny, Bryn? Na. So, nes i cael, o'n i ceisio'r argument ma fo rhywun, o M&S yn gwerthu botal o alcohol-free gin and tonic. O'n i eisiau dweud... But it's not. So tonic then. Ia, digon gwir, ia. Mae'n bach mwy o botanicals eich, ond heavily essentially. Botanical. Yeah. Be dwi'n sôn amdan ydi fatha squash mewn ffordd ydi. Yeah. Squash nice. Yeah. Grown-up squash. Ie, diolch yn goffa bo'n felus. Ti ddim eisiau pop. Dim gormod o siwgr. Ie, dyna di'r broblem di bod erioed. Os ti'n mynd allan a chdi'n dreifio, pop. A falle ti'n just yn efo dŵr, neu ti'n cael siwgr o ryw fath, a na ni. Na fo. Dwi'n licio y syniad yn yr hen amser yng Nghymru, a dwi'n cofio darllen hwn yn rhywbeth fel Silas Mann yn rhywbeth. Oedd bragu cwrw bach, oedd pawb just constantly yn yfed falle 1% cwrw. Achos oedd o'n ddiod, ti'n gallu bragu adre yn hawdd, oedd o'n lanach na dŵr weithiau, so ti'n cael dŵr a dy ffynon di ddim y peth gorau. O ti'n bragu cwrw bach, ac oedd o just fel... So oedd pawb just constant, just buzz bach. A mewn cadw... Dyna pam gallai Saeson cerdded dros ni, a bod o'n ni fel, iawn, iaga. Da chdi dod â botal. O, dowch i fewn. Mwr di dod â botal. Ma' nhw'n iawn. So dyna beth ddedau, un arall, just i orffen hwn, diodydd y degawd, ydy, so'r degawd cyn hon, nes i ddarganfod green tea, wel fewn i green tea, degawd yma, yn 2 flynedd diwetha, dwi'n ganfod matcha. Dwi dal wedi prynu'r kit. Mae ar y list, mae yna. Iestyn, mae'r hyster fi o prezis, prezis, yn mynd yn fwy wan. So pure chimp. So pure chimp ydy'r matcha dwi'n cael. Monkey matcha.
pricey, ond broblem oedd, honna ddyr un cyntaf ges i, ac oedd o'n lush, a wedyn nes i drio matcha fel, yes, ceremonial grade, oedd eBay am fel hanner y pris, mynd, it's fine. Dath o ddod, ac oedd y lliw, oedd o ddim y gwyrdd llachar ma, mae fel edrych ar fel ti mewn yr hover mower, pan ti'n agor yr bach o matcha, mae fel, mae'r gwyrdd ma just fel, what? Mae mor hyfryd, dwi wedi peintio wal yn ddafell fyw fi, y gwyrdd ma. As long as ti'n trio yfad o wal, ti'n oce. Ydy Lidl di dechrau gwerthu matcha eto? Ddim eto. Maen nhw'n gwerthu fel iced green tea, ti'n fel Lipton, fel American blinking iced tea, gach ma, fo just sugar yna fel. Be oedd yr chai tea latte? Chai ydy'r gair am tea, so tea latte. Yeah, tea. It's like bar of breath bread. So, dyna beth ddau, pure chimp. I fi, dwi wedi ffeindio, achos allai ddim yfed caffeine yn iawn, allai ddim yfed coffi, go-iawn, dwi'n goffo gael caff, a mae'r caffeine mewn matcha ddim yn rhoi paranoid palpitations i fi, mae'n really dda. Okay, so oedd hwnna just yr round dosbarth canol fanna, sorry pawb. Beth ti'n galw fo? Oh my god. Na, mae hwn mor boring i'r gwrandawyr lle mae Sioned yn trio cofio gair a mae just i mynd. Dos am edit, here we go. Dosbarth nesa. Tech gorau'r ddegawd. So mae hwn yn mynd i fod yn controversial, achos mae hwn fel hardware, darn, rhywbeth fel na. Dwi'n gwybod pa'n sgynna i, sy'n sgynnu arall un. Gwn. Switch, man. Mae'r Switch ydi Wii y genhedlaeth yma, a mae o'n amazing. Mae i fi... Mae na gymaint o tech. Os wyt ti'n cyfri fel datblygiad ffôns fel tech, obviously, ffôns cyflym sydd yn gymaint mwy galluog na unrhyw beth wyt ti'n gwybod am. Ond, o ran innovation chwarae, honna ddeda i. Dwi'n straffaglu meddwl am tamad o technoleg yn yr ystyr cyledwedd. Electric bikes yn un arall o gennau, stuff sydd fel tech na gdi, mae o'n ehyniad ar rhywbeth arall. So be ni di meddwl oedd y datblygiadau mewn fintech. Ie. So finance. Wel, y syniad war bod chdi efo mwy o reolaeth o dy bres a gallu cadw a nid yn unig hynna mae'r bancia wedi cael ei gorfodi i gwellai gem in terms of gwasanaethau wneud yn hawddach i ni cael at yn pres chys ti sôn amdan dwi'n eitha sicr fatha 10 mlynedd yn ôl oedd i'n cymeryd 3 neu 4 diwrnod i chdi drosglwyddo arian o un lle i llall wwan mod i'n mynd erbyn diwedd y diwrnod ti'n gallu gyrru dwi wwan yn gallu cael bank balances fi ar yn ffôn i'r eiliad dwi'n gallu wedyn gweld wedyn a fel ti'n ei cynt efo'r algorithms mae o'n gallu gweithio allan roughly faint o bres dwi'n mynd i fod efo erbyn diwedd y mis a gallu budgetio hwnna da chi di cael fi mae'n i Monzo mae Monzo deitha ti 2 ddwrnod o flaen llaw watcha di mae'r bil ma'n mynd allan mewn 2 ddwrnod mae contactless payments hefyd wedi wneud sefyllfa lle ti yn gallu mae di helpu sicrhau data chos ma' nhw wedi bod yn roed yr technoleg yn ei le sydd yn sicrhau y data so bod chdi yn gallu neud pethau fel talu o dy ffôn di neu talu o dy watch di so fintech fysa a stwff open banking hefyd so a switch accounts yn gyflym so open banking a account switching pethau fel hefyd wedi helpu dwi'n meddwl ma' na a dwi'n cytuno ma' na drafferthion efo pobl sydd ddim o reidwydd efo'r gallu i cael cyfrifon banc so yn amlwg efo'r gyfraith yn Brydain mae haich di gael cyfeiriad post i mi oeddech chdi
fyny at eitha diweddar cyfeiriad post mwyn gallu cael cyfrif banc. So mae hynny yn amlwg yn broblem efo'r diwydiant yn gyffredinol, neu os ti'n dibynnu ar smartphone i gallu cael at pethau yma, eto mae hynny'n broblem, chys os ti ddim efo smartphone, sut wyt ti'n gallu cael at y bres. Dwi'n cytuno, mae hynna'n broblema sydd angen i datrys, ond mae'r ffaith bod gen ni fwy o stwff fintech yn mynd i orfodi banks i datrys y broblema yna mwyn gallu cadw fyny efo beth sy'n digwydd yn y farchnad. Yes, be amdan ti? Wel, mi oedd gyna fi switch ar y list efo Breath of the Wild fatha'r thing i gael chdi fewn iddo fo, ond Bryn yn wahanol wedi chwarae Breath of the Wild am chydig, ond wedi rhoi mwy amser fewn i Animal Crossing o beth dwi'n meddwl. Ddigon teg. Horses for courses. So, Dogs for Islands. Be sgynna fi ydy, mae wedi bod mae o'n 3 peth efo'i gilydd. A sydd wedi helpu o fewn yr cyfnod stupid ma sgynna ni. Efo'r plant adra ydy yr Apple Pencil fel y top thing, efo'r iPad ac efo Procreate. So mae'r ferch a fi i ryw radda, dwi eisiau gwneud mwy, ond mae'r ferch wedi just cymryd at defnyddio yr Apple Pencil efo'r iPad a Procreate yn bennaf i wneud lluniau a i wneud i gwaith cartra, oherwydd fod mae'r technoleg yna o fod dos na'm latency. Wel, ma' na, os ti'n edrych yn microseconds neu be bynnag, ond dos na ddim really perceptively. Dim e be o'r stwff greiddiol oedden ni wedi bod yn styluses ar yr iPhones cynnar, yr iPads cynnar, lle ti'n rhoi llinell drosodd a oedd o'n mynd llinell. Ac efo soft tip thingy. So mae hi, oherwydd fod mae Procreate yn recordio be ti'n neud tra ti'n neud o, ac un o'r darna gwaith cartra oedd hi'n gorau neud oedd neud just neud image sequence o cread y bydysawd, a be nath hi oedd be oedd o da? I wneud efo'r Beibl oedd actually, ond nath ni dwyllio pyn bach yn dangos yr Big Bang a shit fel et, rhywbeth fel so oherwydd oedd hi'n neud y llun, be nath hi oedd wneud llun o yr bang mawr ma, fath ar hael, a wedyn yn canol hwnna wedyn nath y byd ddod, a oedd hi'n neud y llun o'r byd, a wedyn i fewn yn hwnna wedyn oedd gen ti llun o pobl ac anifeiliaid a stwff fel na'n dod, a wedyn nath i submitio yr fideo i fewn yn hytrach na'r llun gorffenedig, oherwydd oedd y llun oedd y fideo yn dangos yr timeline mewn ffordd yn yr un ffordd, ac oedd o'n wych ac oedd hi wir yn mwynhau just neud lluniau random weird yn efo, a mae o'n ac i ryw radd a mae well na fel tips, paint, pensilia, oherwydd mae o ar layers ac os ti'n neud camgymeriad mae mor hawdd cael allan o'r camgymeriad yna, lle mae'n gallu fod yn really frustrating os ti'n neud rhywbeth mewn charcoal a ti'n fatha, shit, dwi wedi reid y marc anghywir lawr, a mae, waith i fi ddechrau eto, ti'n gorfod talu fo bin. O'n i cofio adeiladu Airfix, Apache helicopter Airfix. No way. Oedd o'n rhyw 60 cm o hyd. A ni'n asemblo hwnna, a mae fi dod i roed yr ffenast on, a mae fi roed yr gliw arno fo, a nath y gliw smutio ar edrych ar hyd y ffenast, a mae fi'n neud hwnna fel yma, mae fi'n dweud, oh well, it's fucking ruined now. So di gwerthfarogi beth ti'n neud ydy fatha, mae'r ffaith bod chdi yn gallu
roed amser fewn o beth fel Wow, just roed... Mae fel rhywbeth Black Mirror i ddw pan ti'n meddwl am fel, sa'n neis gael undo ar fel bywyd ti. Wow. Yeah. Be arall y so y Switch a'r Apple Pencil game changers. Oedd. Oedd y hardware, ia? Yeah. Oedd. So nesa sgennyn ni di app gore y ddegawd. A dwi'n gwybod, mae hyn yn anodd. Mae gennau'n cwpl... Screen time. Moment cyn hynna. Moment oedd yn cadw screen time. A wedyn nath Apple dod a just rhoi o fewn y system nhw, ti fel, tyra moment, sorry. Dwi'n mynd talu $4.99 am rhywbeth mae Apple yn mynd i wneud i fi anyway. Yikes. Be ddeda i di, mae'n anodd achos mae ffôns just yn... It's cliché erbyn hyn, mae ffôns yn amazing, mae'n gwneud pob peth, mae nhw wedi newid y byd, la. Ond, mae yna apps sydd yn newid byd ti dy hun, fel so dyn nhw'n beth mawr, a dyna dy beth dwi wedi mynd ar ôl, hefo un fi. Be sgyn ti ar y... So, i ddechrau fo, a mae hwn yn mynd i swnio fel, be? Just podcatchers, just pob math o fel podcast apps, achos, o'n i'n meddwl nôl, 10 mlynedd yn ôl, hyd yn oed 8 mlynedd yn ôl, pan o'n i wedi cael ymhlentyn cynta, oeddwn ni'n gallu gwrando ar y radio trwy ffôn fi, so o'n i'n gwrando o'n i dal yn gwrando ar 5 Live drwy nos, to up all night world service stuff, pan oedd y gen ti feeds ganol nos, ti'n deffro ganol nos, o ti eisiau mynd nôl i gysgu, ti eisiau gwrando ar rhywbeth, be o gen i oedd 5 Live, up all night, dros penwythnos, pethau fel na, a dwi'n cofio, allai'n deith y ti pryd yn union, rhyw 6 mis, oedd hi'n rili fian ar ôl cael llew, a ddechreuais i iwsio actual app dechrau, oedd o god, o'n i'n probably ar HTC Wildfire neu rhywbeth effernol flashback o ffilm. A dwi'n credu na beth fel, dim RSS radio sef rydw i'n siarad, ond rhywbeth really simple. A just ydi, like, absolutely chwythu brain bach fi fel, oh my god, allai gael unrhyw rhaglen radio dwi isio, pretty much unrhyw bryd. So nes i just dechrau absolutely batcho in our time gan Melvin Bragg. Oedd wedi bod mynd ers fel 2008 neu rhywbeth, ac gen nhw dal yr archif amazing ma adeg yna. Ac o'n i just fel, mae hwn yn life changer. I hogan oedd yn dod adre yr ysgol, just about yn trio gwrando ar bach o Chris Moyles, a wedyn o'n i fel, so ni'n switcho draw i Radio 4. Dwi wastad ydi bod gyd amdan y siarad, y gwybodaeth. Comedies Radio 4 oedd i fi. Ar y pryd, ie. Hanner di 6. O, na ti, exactly. Na ti, cyrraedd yn ôl. A ti'n cael hynna. Dwi di symud i ffwr o'r stuff na rwan. Mae weird imperialism, Lloegr-centric, Radio 4 bach yn... So, roes i gorau i... Tra dyn ni'n neud yr Haclediad, di roi gorau i Radio 4, chos oedd y Today program yn gwylltio fi. Nes i newid... Zen Bryn. Just rwan, ti just cael gwared o stuff ma. Nes i newid i Radio 3, ond y problem oedd hwnna just yn gyrru fi nôl i gysgu, chos oedd o mor chill. A wedyn... Free chill, man. Wedyn nes i newid un y ddau eto i gwahanol rai, ond be nes i endio fyny ar y beth sy'n mynd ymlaen y bora wan ydi Magic at the Musicals. Oh, well, of course. Just so hwnna di cymryd drosodd gen on-core radio, nath o gau on-core radio a dechrau Magic at the Musicals, a mae'n gyd yn gweithio trwy'r HomePod sydd yn gret. Amazing. Plus mae'r HomePod yn ffindio'n hawddach i fi ddeud Magic at the Musicals na ddeud on-core radio, chos dwi'n quite yn dall beth dwi'n dweud. On-core? Ne be o'n i'n gofyn sa chdi ofyn sa fod o'n y blaen. Yeah, so ddim quite gallu dall. Radio Cymru. Play Radio Cymru. Ond da'r ganfod lot o cynnion really dull o gwahanol musicals, oedd yn ffantastig. Un o'r ffefryna di bod yn ddiweddar The Song That Goes Like This o Spamalot. So mae'n dechrau dweud. So mae gen ti un o'r nights a Lady of the Lake dod allan, a mae'n dechrau dweud,
once in every show there goes a song like this, starts off soft and low and ends up with a kiss. A mae'n just yn mynd lot o stwff fel am fatha fourth wall breaking, a ma' nhw'n fatha bod yn gas at y cyfarwyddwr, chos nath nhw'n mynd ar orchestra fyny i nodyn E, ac oedd yr Lady of the Lake yn mynd, it's everyone can see we should have stayed in D i'r conductor. Mae'n ffynnu dros ben. Ond ia, mae ti'n ffindio fo, a ti'n cael mae'r technoleg fod i'n neud o'n hawddach i chdi cael mynediad i'r stwff yna, dydy, a dyn ti... Mae gymaint o cliché, da ni'n deud amdano fo bob tro, fel yr variety o cael... Fel, mae Iestyn a fi yn bobl sy'n gweithio yn yr celfyddydau i ryw raddau, dydyn ni'n creu cynnwys ar gyfer y stuff yma. Just bod na rywle, bod bobl yn gallu ffindio stuff Cymraeg, specifically. Wel, y pod, y pod yn rhywbeth sydd wedi dod yn y cwpl fynyddoedd diwetha, mae hwnna wedi bod yn ffantastig ar gyfer just ffindio pods Cymraeg, achos o ti beth yn gallu ffindio nhw. Ti dal ddim yn gallu ar Apple Podcast neu ti dal ddim yn gallu ffiltro da ni di gwyno. Specifically in buddies ni yn Apple Podcast. Yn dyna ni. Ond un arall na i ddeud yn really gyflym, achos dwi'n sylwi bod ni dros awr rwan, a mae gennym ni Airbender i wneud. Dwi'n mynd i ddeud... It's a podcast. Don't ni just read ar YouTube yn really hir. Mae'r pobl sy'n gryndo i'r sioe yma, y tri yn nhw, yn gwybod beth maen nhw wedi seinio amdan, a maen nhw'n gwybod mae hwnna'r 10th anniversary, a maen nhw'n gwybod maen nhw'n mynd i dod yn 10 awr o podcast, Cos mae gen y tri yn ni teimladau am gyfer... It's a telethon, neu beth bynnag dio. Os ydych chi'n ffynnu fewn, mi na i rei pres i lot of bargain boozes ag... Be ddedau yn gyflym ydy Down Dog, sef 2 flynedd yn ôl. So, cwpl o flynedd y cynt o'n i wedi dechrau wneud yoga. Mae'n rhywbeth dwi rioed wedi bod yn dda iawn am edrych ar ôl fy hun. Do'n i byth yn ei chwaraeon. Nath profiad chwaraeon yn yr ysgol, 100% rhoi fi ath chwaraeon am byth. Standard. That's a lot o ferchaid dwi wedi glwad. Lot fawr o ferchaid dwi'n abod. Oedd ti byth yn cael yr opsiwn i wneud unrhyw beth hefo dy gorff oedd ddim yn netball na hoci. A oedd hwnna'n soul destroy. Sas o rwy'n di deitha fi, hei, granda, mae na fel thing ti'n gallu neud hefo dy gorff, mae'n gallu chilio ti allan, cryfhau dy gorff di, di o ddim yn mynd i flerio asma ti fyny, a ti ddim yn mynd i poenus ti'n dew neu beidio neud o. So ni di bod fel, take me to church. Neu'n hytrach, rhowch yoga mat i fi a dangoswch i fi be i wneud. A so hwnna, mae wedi bod yn life-changing, mae actually yn rhywbeth, a dwi'n gwybod mae pobl fel, adeiladu habits iachus, fel dwi byth yn adeiladu habits, oedd o'n awful. Dwi just ddim yn neud i byd i edrych o'n hyn. Ac as 2 flynedd wan, dwi wedi bod yn defnyddio Down Dog, a dwi yn neud yoga 6 diwrnod yr wythnos, a mae o'n ffantastig, a dwi'n teimlo'n gas, achos mae yna athrawon yoga go-iawn, a dwi yn mynd i rhai dosbarthiadau Zoom weithiau, ond mae Down Dog yn rhoi... Ti'n setio'r parameters, a wedyn mae o just yn creu routine i ti bob bore sydd bach yn wahanol o fewn parameters ti. A dwi'n... Mae'n really just... Wirioneddol di helpu adeiladu just habits da. Mae'n annoying weithiau. Mae'n wastad yn trio rhoi rhyw bloody funny quotes o stuff yn efo amdan fel Lululemon prices. Dwi just fel... Just rhod... Un pethau weird glwys i diweddar cyn ffrind i fi oedd hi wedi trio seinio fyny dosbarth yoga mewn gym box yn y ganol y dinas. Actual physical mewn lleoliad. Ie, mwyn ar 1 flwyddyn a hanner yn ôl, 2 flynedd yn ôl. O ie, yn y before time. Yn y before time. Na, oedd hi di deud, oedd hi di synnu, dyna di'r... Oh yes. That's the sound effect of 2020. Oedd hi di trio seinio fyny yoga class, oedd hi di synnu, chys enw'r class oedd competitive yoga. Oh, na. Oh, na. Beth sy'n competitive am yoga? I can hold downward dog without passing out for 3 minutes. Na, dyna di'r holl...
gymodd hwnna, gymodd i'r app yma i fi ddeall, cos pan o'n i'n mynd i ddosbarthiadau, o'n i'n cael masif, oh shit, allai ddim wneud hynna. O, drach yna fi. Ond mae wedi cymryd treulio amser efo fi'n hun hefo'r app mae'n mynd, jumpy, di wneud efo be mae corff yn rhywun arall yn gallu wneud. Be mae'n ti'n gallu wneud sy'n wahanol i be o ti'n gallu wneud ddoe. Neu wahanol i be o ti'n wneud 2 flynedd yn ôl. Os gael athro da, maen nhw'n pwysleisio hynna ydy fatha paid a edrych beth sy'n digwydd drws nesaf i chdi, just concentrate ar beth ti'n neud. Mae wedi bod yn real wir y gwahaniaeth i fi, a dwi'n gwybod bod hwnna just, diolch hyd yn oed yr app, falle bod o just yr arfer, ond bod app fel na yn gallu rhoi o'i ti, a dwi'n cedi dros cyfnod clos, mae lot o bobl yn ffindio stwff fel na, hyd yn oed os ti'n key worker a ti wedi bod allan yn y gwaith drwy'n amser, ti'n mynd i allu fynd i'r gamfa, ti'n mynd i allu fynd i ddosbarthiadau myfyrio. So mae pethau fel hyn yn dod o pethau fewn i'r ti, fel mam, dwi'n mynd dweud, as a mother, ond fel, ti ddim o reidrwydd yn cael amser ydy hun. Dwi'n just yn wyndo os dylwn i ddeud y stori yma. Fe dyn torri fallan, Bryn. Fine, dwi'n mynd i ddeud o, oce, fine. So, mam di bod yn neud yoga adra efo'r tapes a balli. A tapes a balli, so ni di cael, o hi a fi di bod yn siarad lot amdano fo, hi di dechrau neud o, a wedyn, pam o'n i acw, o hi dweud, yli beth dwi'n gallu neud wan, a mae fi'n gweld stwff o'n i di neud yn wrong yn y dosbarthiadau, a falle a deud i'n hi, oce, be eisiau chdi neud, cad golwg allan y beth ti'n neud, chos oedd hi fatha plygu lawr, a beth hi'n neud oedd hi fatha plygu cefn hi hefyd, a dweud, hwnna beth ti angen trio cadw dy gefn yn syth, a dweud, reis, mae hynna'n neud sens, gret, fine, champion. So, ddara hi perswadio dat i dechrau neud yoga, sy'n gret. Gret? Wel, ydy anadi, chys problem oedd hi deud breathe in and do the pose. O dat dal i wynto. Na. Ie, cos dyn nhw ddim yn deud. A wedyn breathe out. Ar diwedd y pose, a mae hwnna'r hanner munud lawr y lein. So oedd dat yn dal i wynt. A problem ydy mae gen dad asma. Eto, mae'n hollol resymol o beth. Mae nhw'n deud i chdi cymryd y wynt i fiewn, ti'n disgwyl i nhw'n deud cymryd y wynt allan, ti'n disgwyl hynna ddigwydd yn dod. So mae'n hollol resymol. So gorfod stopio o rhywfaint ti fydd i'n ôl i inhaler o. Ac o'n mam yn dweud, beth ti'n neud? Beth ti'n neud? Oedd yn deud i chdi dal dy wynt. Yoga injuries. Oedd dweud dal dy wynt, oedd dweud, na, pa'n just breathe in a neud o, gyd i gwyntio allan. So hwnna'n... Oh god. Sorry mam a dad, dim bod chi'n mynd i ryndo i hwn, ond... Lyfio mam a dad. Diolch am wneud yoga. Mae yoga yn neud byd gwahaniaeth. Dim bod fi'n gwybod dim byd am pêl-droed a sut person ydy Ryan Giggs, ond supposedly Ryan Giggs yn aros yn injury free achos oedd o'n neud lot o yoga yn ystod ei amser yn chwarae fel pêl-droed rhwnglarol. Falle. Yei, yoga. Geri shout-out i yoga teacher Gogledd Cymru. Da chi fi Sioned yn cofio bets am brysur oedd i ar ci bach di e? Ydw, dwi e? Hi nath ddod i fewn i gwaith a dysgu yoga i ni am rhyw 10 sesiwn ac oedd o'n wych. Ti'n anghofio fel faint mor dda mae'n teimlo just i symud dy gorff mewn ffordd disglyblit na bo, turning point. Turning point. Awr ac ugian di gydau munud i fewn. Diolch boys. Dwi dechrau cael bach mwy o boer yn yngheg wan, mae'n dechrau. So, app, da ni dal chwilio am apps gwedd newidiol, traws newidiol. Gai ofyn gynta, cyn i chdi symud ymlaen, o chdi'n sôn amdan podcast. Pa podcast app ti'n defnyddio ar y funud i fi cael reid i lawr? Ti ddim yn cael cymryd y piss, achos dwi dal yn defnyddio RSS Radio. RSS Radio, dwi di trio gymaint o weithiau, dwi di trio Overcast, dwi di trio podcatchers gwahanol, dwi di trio gyd, Stitcher, whatever. RSS Radio. A be di'r peth mae RSS Radio yn neud, dydi myd arall yn neud? I fi, playlists. I fi, mae'n auto rhoid playlist i fi, allai wedyn just... Diolch yn rhoid fel
podlediad i fi mewn batches o fel, mae yna 2 pennod o hwn, mae just yn llythrenol, yn really hawdd i ti ddechrau, just deud, reit, play queue, rhod pob episod newydd sy'n dod, rhod o'n y play queue, ar ôl 2 wsos, dwi obviously ei brando yn fo, tyna fo allan, stuff really simple fel na. So bob tro dwi'n agor y playlist, play queue fi, maen nhw na. Dwi ddim wedi gallu dod i'r afel hefo workflows ar apps podlediad gwahanol. Dwi'n gwybod... Sorry i ddweud, ond mae Overcast efo hynna i gyd a mae o'n gweithio lot well. Ydy i ti, mae'n gweithio lot well i ti. Ie. Dwi di ffindio'n ffordd efo hwn, mae'n gret, mae'n lyflu, mae'n jyst yn gweithio'n hapus efo ffordd fi'n neud. Cyn bell efo dy lleisia'n cyrraedd dy glystiau, mae o'n gret. Nice. Mae gennau podlediad o'r enw Phoebe Reads a Mystery, sef Phoebe o'r Criminal Podcast yn darllen mystery novel, a dwi di wneud siŵr bod y setting ar hwnna, mae o automatically chwarae hwnna ar 1.9 speed, yn lle... na, dim 1.9, 0.9 speed. Right. Dipyn bach yna, dyna'r fwy ar y deg. So, mystery is coming and he's going to get you. Yes, yeah, sorry, 0.9. Mae'r cymeriad mewn mynd un o'r Warner Brothers cartoons oedd y siarad fel adaeth oedd yn mynd the Looney Tunes. Dim yn Looney Tunes. Da ni'n siarad am fel ASMR a mae gen Phoebe llais fel hyn beth bynnag. Ond pan ti'n rhoi di'r 0.9 mae just yn swnio tam bach yn pist. So mae'n neud. Mae'n swnio fatha byn bach o that Twin Peaks. Ach. I'm all for it. Rioed wedi gwachio do. Mae ti'n rioed wedi gwachio Twin Peaks? Ie, mae'n blwyddyn dwi'n nes i gwachio do. Ti, fel, mae gennau gobeithio 10 mlynedd arall y fywyd yn y fi, rola. Cool. Oes unrhyw un eisiau rhoi shout-out am apps traws newidiol dros 10... Achos mae apps i hun yn thing dros y 10 mlynedd diwetha, dydy? I blant, 10 blwyddyn yn ôl, nath na gwmni bach o'r enw Toca Boca cychwyn. Toca Boca! Yes. Ac maen nhw wedi rhyddhau dwi'n ni'n faint o apps ers iddyn nhw gychwyn. Nath o ddechrau o'r enw Helicopter Rescue. A wedyn maen nhw wedi datblygu. Ac hyd yn hyn, mae mhlant i dal yn chwarae gema Toca Boca ar ei iPad nhw. Mae o werth y pres. Mae nhw'n cute, dos o ddim drwg yn nhw. Animation gwych. Un o'r ein mwyaf poblogaidd oedd Toca Salon, lle ti'n dewis dy gymeriad, a wyt ti'n just yn steilio i gwall nhw yn y ffordd ti isio, mewn ffordd crazy, ond erbyn hyn mae'r merch efo... Defod yr un ffordd mewn bywyd gwir, os ti'n gen ti dollhouse, a mae gen ti dolls, a ti'n chwarae fo'r dolls, a ti'n neud nhw, smalio, actio allan pethau. Mae gen nhw'r app mae'r enw Toca Life. Wrth gwrs mae yna in-app purchases yn efo, ond ddim yn y ffordd drwg. Yr in-app purchase ydi fatha pan maen nhw wedi datblygu... Mae'r gem i hun am ddim, a ti'n cael hyn a hyn o cymeriadau a tai. Mae o fatha dinas mawr Toca Boca lle mae'r cymeriadau mae i gyd yn byw yn efo. A mae fyny chdi fynd rownd y byd efo dy cymeriadau a darganfod pethau cudd yn efo. Ond ti'n gallu prynu, os maen nhw wedi datblygu ysbyty newydd neu ysgol newydd, prifysgol, ti'n gallu prynu hwnna a reid o fewn yn dy fyd di. So fatha lefel newydd mewn ffordd? Mewn ffordd, ie. Ond ydych chi talu yn expansion pack mewn ffordd? Ie, maen nhw wedi cymryd yr golwg ma o, wel, nawn ni adeiladu hwn y byd ma, a nawn ni rhyddhau efo hyn a hyn o stwff, a wedyn nawn ni cymryd yn amser i datblygu mwy o stwff iddo fo. So, yn y diwedd, mae gen ti'r byd, lle mae gen ti maes awyr, mae gen ti lle fydd i fynd ar gwyliau, mae gen ti zoo yn efo, a bob dim arall. So, bob hyn yn hyn, bob rhyw 3 mis, mae arian yn dod at y fi a dweud, gai gwario 2 bint i gael yr expansion yma i hwn. A wrth gwrs, am fod, mae o, dos am byd drwg amdano fo. Ti'n prynu jewels i gallu... Ie, yn union. A mae'n cael oriau o hwyl allan o'r cymeriadau. Mae di wneud ni i gyd fel teulu o fewn yn efo, am bod ti'n gallu creu'r cymeriadau. Cute! A mae o... Mae'n gret, mae'n really gret. A mae di dechrau TikTok channel account i hun, lle mae'n dangos
secrets toca boca live i fewn yn y TikTok account ma. A mae'na gymaint o bobl... fel Easter eggs. Ie, a mae'na gymaint o bobl di gwylio i fideos hi i ffindio allan lle mae'r Easter eggs ma o fewn. Yes! Arian TikTok star! Iddo hi, mae hynna'n fatha, oh my gosh, crazy, mae bobl mae gyd yn licio beth dwi'n neud. A mae fwy o sort of cam iawn i'r syniad gallu creu pethau hefyd de. So mae hwnna'n yr agwedd creadigol. Mae hynna'n rhywbeth ollol ar y wahan, ond TikTok, love it or hate it, whatever, fe draen coelio, tywad, oce, mae yna lot o bethau stupid yn fo, ond waw, mae yna bobl creadigol arno fo. Oh my god, cytuno. Dwi'n bod yn y dyfodol, Geniuses. nhw fydd editors y ffilms da ni'n gwylio, fatha, da ni erioed i meddwl gwylio ffilm mewn certain ffordd, a mae'r editors sy'n dod allan yna, a oherwydd mae'r edits, mae fy merch 10 oed yn neud yn well na be fysrwn ni'n gallu dychmygu neud fe hun. Mae'n net. Mae o'n bonkers. Y transitions mae hi'n meddwl neud, fatha, achos bod o'n native, ti'n ma beias, mae o'n iaith native i'r app, so dydy o ddim fel bod ti'n goffo dysgu fel, mae'r plant, mae pobl di tyfu fyny hefo iaith golygu fel teledu, maen nhw jyst yn deall hwnna intrinsically. Ond unwaith ti'n mynd fewn i TikTok, mae restrictions y peth yn gwneud i ti fod mwy creadigol, a mae pob beth yn neud sens o fewn TikTok wedyn. Beth yw'r Mae'r ddwediad amdano fod oes scarcity breeds innovation neu rhywbeth fel yna. Ti'n bod mwy creadigol yn meddwl amdano fo. Fel mae Iestyn, mae'n sgiliau mae nhw'n mynd i fod yn just mae'n fod yn reflex mewn ffordd just yn gallu neud a hefyd i ryw radd am rhywbeth thema da ni wedi bod yn sôn amdan dros blynyddoedd ydy'r syniad bod mae'n neud gallu creu cynnwys o rhywbeth mae rhywun yn gallu neud a mae'r technoleg yn dwylo pobl oedd i'n gweld y launch iPhone newydd ddiweddar mae gen ti cameras anhygol ar y ffôns ma wan a mae'r meddalwedd anhygol Dolby Vision ar y ffôn sy'n hollol mental ac oedd iPhone gyntaf mynd yn neud fideo so mae o'n a ti sôn amdan stwff fysa angen regs anhygol o fawr a ddyn nhw'n dangos fideos o rywun yn neud fatha yr trailer lle nhw wedi mountio lot o'r iPhones ar GoPros ar gorilla pods yn sownd i gwylod lorry ar hyd y desert efo'r tywod yn mynd a'r llwch yn mynd a'r ceffyla ma'r redag a hyn i gyd wedi ffilmio ar y ffôn dim ar ryw steady rig anferthol ar y fucking ffôn mae'n galluogi unrhyw un sydd efo syniad fynd allan yna a just cael go yn ni a dyna dwi'n licio amdan am fisoedd tywod ers y lockdown busnes mae'r plant di bod neitha obsessed efo TikTok ac o'n i yn ei erbyn o'i ddechrau ni ond wedyn unwaith nes i weld fideos oedd y plant yn creu a ni'n meddwl wel dydy hwn ddim yn ddrwg maen nhw'n gwylio fideos bobl eraill ond maen nhw'n cael ei dylanwadu mewn ffordd mor positif i greu fideos eu hunan ac yn dysgu heb iddyn nhw sylwi fydoli bod nhw'n dysgu sgiliau sy'n mynd i helpu nhw yn y dyfodol fedri dim gweld ffordd ddrwg yn efo yn wahanol i sgiliau storio yn America efo gwallt mawr mae pob cenedlaeth angen pobl sy'n gallu deud i stories nhw a mae hwnna'n swnio'n hollol cliché dyn ni'n dod o cenedlaeth sydd wedi really embraceio YouTube fel lle i fynd i ryddhau dy stwff di mae mor ddiddorol i weld mae'r bite-sized bachog bychan bach fideos
ffantastig ma sy'n mynd i ddod allan ar gyfer genhedlaeth, dwy genhedlaeth lawr y lein, ti'n ma? A mae'r pobl credigol wedyn yn mynd i ddeud, cool. A beth ydy, mae 90% o'r pobl ar y platform, maen nhw'n mynd i fynd, maen nhw just wastad yn mynd i creu fideos 30 eiliad ma. Ond mae'r pobl, yr 10% credigol go iawn, ultra creative wedyn ar ben hynna, yn mynd i ddod at limits o platform a gweithio allan. Dwi di gwasgu gymaint o credigwyr, dwi'n gallu allan o hwn. Be di'r peth nesa? A wedyn upio'r game wedyn. A ti'n meddwl, fydd y peth nesa'n rhywbeth, fyddwn ni'n hyd yn oed yn gallu dychmygu, ddown ni nôl mewn 10 mlynedd arall gobeithio. A dod allan i hwnna, ti'n meddwl? I dod bos fi i fi unwaith. Ni di cael, o'n di deud i fi gwaith, ti di fyny fod y 5-year plan di. Be di'r technoleg a'r stwff da ni am wneud dros y 5 mlynedd nesa. Dyna oedd y mater fi, a ni'n meddwl, be ffwc dwi'n mynd i wneud? Be? A dwi'n trends forecaster rwan. A bos yn dweud i fi, be chdi'n gwneud 5 mlynedd yn ôl? A fi'n dweud, dyma fe ni'n gwneud 5 mlynedd yn ôl. Oedd disgrifio fe be ni'n gwneud. Cool. Sa chdi wedi meddwl 5 mlynedd yn ôl, fysa chdi'n lle wyt ti wan. A ti'n dweud, na, fyswn i ebdi. A o'n dweud, cool, be mae hynna'n deud i chdi ydy, bod mae trio predictio beth sy'n mynd i ddigwydd mewn 5 mlynedd yn hollol stupid, a diolch beth yn mynd i ddod yn wir. O'n dweud, yep. So beth ti'n dweud ydy, mae rhywun wedi gofyn i fi wneud yn hollol ddi-ystyr. O'n dweud, yndi, ond hefyd, neitha neb poeni. Ti'n angen neud o? Just roi unrhyw bullshit yna, mae rhywun arall yn mynd i just dweud, o, fy'n mynd hynna, fy'n mynd hynna. Dyna ni. So just fatha, dwi'n mynd i werthu o'n i'n am yr S ar y pryd, dwi'n mynd i werthu pants ar y ffucking lleiad. Dwi'n dweud, cool, sgynna ni'n budget. Sgynna ni'n budget yna croesi fe ffwrdd. Ond eto, fel ti'n, mae nhw'n mynd i weld, mae nhw'n mynd i cyrraedd limits o platform, mae nhw'n gallu wranglo gymaint o be mae nhw'n gallu allan ono fo, a mae nhw'n mynd i cael yn frustrated efo o limitations y platform, a symud ymlaen i'r platform nesaf. Ella YouTube, ella mynd i fewn i creu sioia ar gyfer teledu, gweithio i Netflix, creu documentaries. Gymaint o documentaries ar Netflix. Gymaint o documentaries. Hei, ti'n ma be? Mae Quibi di gorffen. O'n i'n mynd i ddol, fydd y TikTokers gyd ar Quibi. Quibi di mynd. Digwyddiadau ar fi. Megaser yn wyb. Whatever. Waw. 2 biliwn dolar. Dwi'n mynd i wneud yn really super duper cyflym achos dwi isio ni fynd at y ffilm ywan achos mae'n terios. Yr un da ni'n mynd i wneud yn quick ydi diwylliant y degawd. So mae hwn yn diwylliant byw, theatr, ffilm, llyfr, podlediad. Rhywbeth sydd yn deud i chi fel, mae hwn yn marcio y 10 mlynedd diwetha. Dwi'n mynd i ddeud enwen really quick os nad ych chi mynd i ddeud enwen really quick. You. So mae gennau 2 a mae hein off top ym henni serial ar gychwyn y degawd. Serial wedi cychwyn, basically kick off a pod renaissance, a second wave of podcasts. Serial ddar i inventio podcasts. Oh yeah, of course. Oedd yna ddim podcasts cyn serial. Doedd ddim podcasts cyn serial. Wedyn yn ail Channel Hansh. Achos dwi'n credu best bod direct i wneud yn y Shamazing hefo be mae Channel Hansh yn gallu bod. Friend of the show. Mae yna rhywbeth newydd gyda nhw allan heno, does? Pa'n di hwnna? Mae nhw'n rhyddhau, mae yna rhywbeth, nes i weld nhw'n cyhoeddi fo dydd Iau, mae nhw'n sadwn heno gyda llaw. Mae yna rhywbeth newydd allan heno gyda nhw yn live ar, dwi'n meddwl na, sydd ar ôl ni'n recordio, dwi'n cofio be ydi o, ond mae yna rhywbeth newydd, rhyw gyfres newydd. Dim yr un graim Gynarfon ma? Dwi'n cofio. Yr un efo... Na i chwilio amdano fo, na i reid o'n Twitter furore am questionable lyrics ar cwbl o reina ac yn i fel, wel Elia, mae'r sgwrs yn cael ei chael. Welp, dwi'n yn gwybod digon. So hwnna, Hans, briliant o ran cynnwys Cymraeg,
Mae yna stwff sydd arno fo fel pob channel, mae'r stwff sydd arno sydd fel, that's not great. Mae'r stwff sydd arno fo sydd just yn arallfydol. So dwi'n really falch o gael hwnna allan, a bod na just gymaint o stwff. Mae yna bres go iawn yn mynd fewn iddo fo, cynhyrchwyr, bobl creadigol, ffantastig, just yn cario ymlaen yn bod yn innovative arno fo. So, lyfio hwnna. Heddiw, dwi yn Llanberis. Yeah. Lesed, ie. Ond... Dwi'n lyfio hwnna. O, ti yn ddo? Dwi'n lyfio. Mae'n rhywbeth ddyn Mae yna gymaint o difaid de-gogledd ar Hans, ddo. Mae o'n insane o ran y stwff swn i'n ffindio ddoniol, a stwff sa chi'n ffindio ddoniol, a stwff sa Aled yn ffindio ddoniol, achos mae fel doedd Come On Midfield ddim yn ffynnu, oedd e'n weird. Ni just fel, digon teg. A'r un arall sy'n ni dweud ydy Hamilton, just achos bod o'n cultural phenomenon, agor llygad ar elfen arall o America, sut falle gallai America fod, dio ddim yn berffaith. 100%, mae yna benod ffantastig o musical splaining am Hamilton yn deud fel, ond mae hyn bach yn problematic hefyd yn efo. Ond just fel digwyddiad, dwi'n gwybod o'i gyd yn neud efo America, ond mae o'n just digwyddiad diwylliannol, diddorol, transatlantic, a oedd hwnna'n rhywbeth oedd really di bachu fi yn y 10 mlynedd diwetha. Yes! A Marvel Cinematic Universe. Has it been the ultimate cinematic experience or the downfall of cinema? Probably. Chydig bach o'r ddau. Ond mae'r haid ystyried bod o'n... chos mod i'n neud rhywbeth oedd erioed wedi cael ei wneud o'r blaen. Di gallu creu cymaint o ffilms oedd yn bodoli mewn bydysawd mor fawr. Mae o'n mental pan ti'n meddwl amdan y graddfa o'n efo. Mae o'n hollol bonkers. A'r syniad bod nhw'n gallu deud storis unigol a dod â'r pobl mae gyd at ei gilydd. I ryw radda, dwi'n meddwl oedd y probably peth da bod wedi kind of torri Joss Whedon, chos gyda ni really deall wedyn bod Joss Whedon yn eich bach yn problematic hefyd. Ond mae o'n di creu pethau, wedi creu yr bydysawd na sydd yn ipyn o gamp. Just a money-making machine. Mae wedi creu fframwaith sydd basically yn deud llyn ni ryddhau unrhyw beth pretty much o dan y fframwaith yma, a mi neith o'i arian yn ôl a mwy yn rhyngwladol. A beth sydd yn anhygol os ti'n meddwl dan efo ti, fel pobl dweud ar y pryd, dwi'n siŵr Gash Maidley, so take me to task ond dwi'n ar Twitter i mwy so wnaeth ymwneud, text messages is come at me Maidley if you can. at me, haha, ti ddim yn gallu. Ond mi oedd Marvel ar ei lunia yn dechrau yr holl beth, ac oedd gyn nhw ddim yr X-Men, oedd gyn nhw ddim Spider-Man, oedd gyn nhw ddim The Fantastic Four. Oedden nhw wedi cael ei gwerthu i Fox ac i cwmni'r cinema, Ac y problem, a dyn, nath o dechrau efo Iron Man, ac oedd... what a risk. Sa'ch di'n comic book nerd, oedd chdi ddim yn gwybod really pwy oedd Iron Man, oedd o ddim yn y zeitgeist gymaint ac oedd rhywun fatha Spider-Man a'r X-Men. Chos gwrs, oedd ni fel cenedlaeth di tyfu fyny efo yr X-Men cartoons yn yr 90au. Side note, mae yna YouTube channel lle mae yna ddynas yn chwarae themes ar cello, a mae hi'n fatha mae hi'n fatha 8 ohoni hi yn chwarae'r thema ar cellos, a mae'n ffantastig. So mae'n just dwi wedi gweld yna. Mae'n gret, mae'n werth edrych fyny. Ond
da nhw'n neud o dechrau 2008 ac un nhw Samuel L. Jackson ac un nhw Robert Downey Jr. A o'ch ti wedi dod yn nhw at ei gilydd a John Favreau wedyn wedi creu di dod â'r pobl at ei gilydd di creu'r ffilm ma ac oedd wedi di dal sylw pobl a wedi gallu creu yr bydysawd ma o hwnna a dyn gyd Captain America gyd ti Thor a dyn ti gallu dod ar Avengers at ei gilydd a creu wedyn The Avengers movie oedd cael Avengers Assemble yn Brydain chys oedd nhw'n misio cymysgu efo The Avengers da yn y Rheg nes i weld yn ddiweddar nes i weld documentary behind the scenes Iron Man ac o'n anhygoel yr cwmni oedd yn creu'r suits real life ddim yr CG stuff making of props feisty mae rhaid na'r Disney Plus oedd o am fod mae Disney Plus yn dod efo llwyth extras i'r ffilms ma ac oedd o'n anhygoel be oedd y cwmnia bach oedd nhw fatha oedd wedi gofyn nhw fydrwch chi wneud hyn ni drio ac be oedd nhw wedi creu dwi'n meddwl 2008 yn rhywbeth Iron Man a be oedd nhw wedi manage creu am fod mi oedd John Favreau wedi dychmygu fatha fydd rhaid ni gael siwt gwir arno fo pan mae o'n gyd yn dod sy'n gilydd a wedyn mae'r cwmni yn dweud rhaid go ar just reid just neud o'n CG a wedyn mae fo'n gweld yr mock-up mewn shot a fydda oh my god fedrwn ni'n neud o mae hwnnw'n actually mynd i gweithio am fod oedd ddim yn confidence dwi'n misio neud efo computer dwi'n misio neud o practicals i gyd ac oedd y practicals mor dda pan mae'n reid y sgidio ymlaen a falle mae mor cool ond wedyn pan oedd o weld o'n dechrau hedfan a cael ei neud efo computer a oedd y transition yna yn seamless oedd o'ch di methu gweld mae dal yn edrych yn dda mae'r ffilm yn dal yn edrych yn dda yn mynd o'r actuality fod y siwt yna i'r dan lle mae'n hedfan a hynna di'r gamp ydy'r syniad lle ti'n iwsio yr CG lle mae'n ei sens a ti'n iwsio practical lle mae'n ei sens Jurassic Park ydy'r esiampl da o hynna dwi'n meddwl ydy'r ffaith mae'r effect Jurassic Park yn gyrru greiddiol dal i fyny sydd 30 mlynedd yn ôl sy'n wahanol i'r un diwedd ara sydd yn neu'r un cynt a ti wedi'n edrych fatha'r rei o'r Star Wars fatha'r ail trilogy lle mae'r dos am un o'r sets wedi cael ei adeiladu mae'r sets i gyd yn cael ei ychwanegu fel CG a mae'n teimlo wahanol di'r actorion ymatab fel meddylion nhw mewn space mor fawr o hynny mae o'n newid yr teimlad o'r peth so fel yma y syniad o'r Favreau di mewn practical gymaint as i bosib a wneud y transition mor seamless a ti'n gallu a dyna nath o drio wneud mwy yn y Mandalorian hefyd de fod yr technoleg newydd ma o cael yr actual lle ma nhw'n ffilmio yr actor ar pentor o dywod a wedyn mae gen nhw sgrin masif tu ôl i'r actor sydd yn dangos y cefndir i gyd so ti'n cael y goleuo i gyd ond mae o'n symud efo dy in-camera dyna beth sy'n eto di mae hwnna'n symud pan mae gen ti camera moves mae o gyd wedi rigio fyny i smudiad y camera a mae'r sgrin anhygoel ma tu ôl iddo fo ond mae hwnna'n edrych fel 2001 A Space Odyssey mae'n edrych fel Gone with the Wind mae'n edrych fel mae'n gweithio back projection Hitchcockian ond ar scale nuts yndi mae'n mynd i newid mae definitely yn y 10 blwyddyn nesa dwi'n meddwl na fydd rhan fwy o stwff fydd green screen yn mynd lot mwy lle fydd nhw'n neud y post-production yn pre-production
Yeah. Ag fydd y pre-production yn rhan o just neud, fatha yn Indiana Jones, lle gen ti y shots na yn y diwedd lle maen nhw'n mynd ar arc i fewn i'r storfa masif na, ond mynd i'r peintiad, does? Y peintiad ydi o sy'n cael ei ffilmio o'r storfa masif ma, a dyna ydi o fod ti'n ffilmio yr cefndir masif. Y mat backdrops, ond wan, ti'n methu actually deud am bod mat nhw'n backdrops digidol. Ie. Yes, does gen ti un penodol neu'r Marvel Cinematic Universe o ran TV sydd yn crynhoi be mae 2010 wedi, ti'n bod, ac, oh my god, o'n i'n nerbyn hyn i ddechrau ni. Ti'n bod un o'r pethau na lle mae pawb yn dweud, mwyn y gret, mae rhaid chdi wylio, ti'n briliant, ie. So ti'n automatic yn mynd, dwi'n mynd i gysau. Ydw i'n trystio barn y person yma, chys... Ie. Ydy Stranger Things ar Netflix. Oh, wow. Mae hwnnw i fi, mae o'n nostalgia, a mae o'n newydd, ac mae'r production values arno fo, ti'n bod, just beyond. Mae'r celf ar hwnna yn special. Mae'r actio hefyd, mae bob dim yn efo, mae bob dim yn ista yn dda yn efo. Mae yna un penod sy'n gadael o lawr, a dyna ni. Heblaw am hynna, sweet spot. Mae'n hitio'r spots i gyd, ac be dwi'n falch efo ydy fod y mab oedd yn fforsio ni wylio fo. Mae'n pyn bach yn ifanc i fysio o ran oedran be ydi o. Mae'r rhaglen i hun yn 15, ond o'n i wedi gwylio'r gyfres gyntaf yn barod heb fo, a wedyn ti'n gwybod y plant dy hun, os dyn nhw'n gallu handlo rhywbeth neu os dydyn nhw ddim. So nes i dweud, iawn, nawn ni ddechrau gwylio fo. Ac oedd o wrth i fod, oherwydd fod yn gweld plant o ryw oedran fo i hun ar y sgrin yn delio efo'r stwff. Mae'n rhywun peth a fi pan o'n i'n gwylio Goonies, type o beth. Ti'n bod, ac o'r antur ma, ac y posibilrwydd. Ond dyna, mae'n amazing. Carry on, Iest. So mae oedd o'n fatha'n obsessed efo fo, ac wedyn yn ymchwilio i fewn i mwy o stwff amdan y rhaglen i hun, ac yr actorion, ac y pobl wedi sgwennu'r stori, a falle, a'r comics sydd wedi dod allan o'n efo, falle. Ond o ran stori i hun, a stori gwreiddiol, mae o'n wych. Mae rhywbeth lle ti'n really mynd ar goll yn efo, ac just ymlacio a mwynhau ac anghofio am problemau tu allan, oherwydd... Just antur. Antur tu hwnt. Dyna beth sy'n mor ddiddorol bod ti wedi deud hwnna a bod Bryn wedi deud y Marvel Cinematic Universe. O'n i wedi gweld quote unwaith eto ar Twitter, Bryn, don't at me. Oh wait, ti methu. Oedd o'n deud... Fydde atio chdi. Alan Moore wedi deud fel mor ironic ydy hi. Oedd o'n deud tra bod democratiaeth yn edwyno ac yn cael basically totalitariaeth yn dod yn America ac yn Mhrydain, na be oedd bobl isio gwylio a neu oedd bobl yn gwylio oedd y ffilm y superheroes ma, lle oedd rhywun jyst yn pynsio rhyw super dyn gwyn jyst yn pynsio y pawb allan o'i fforo ac yn ennill fel na, a rhyw fantasy fawr, ac oedd o'n deud oedd hi mor ironig bod bobl jyst yn dymuno i problemau nhw i ffwrdd yn gwylio'r Marvel films enfawr ma, yn hytrach na neud rhywbeth amdano peth, neu dwi'n siŵr, nes i'n darllen, o'n i'n gwybod beth oedd cyd-destun yr dyfyniad, ond oedd o mor ddiddorol gan i fi, ti'n mo, achos mae Alan Moore wastad wedi bod yn awdur mor out there o ran comics ac o ran just y syniadau mod o fyny efo. Mae o'n gymeriad controversial hefyd. Ond oedd hwnna yn real agoriad llygad i fi, chos dwi'n cofio gwylio Iron Man i ddechrau fo, ac meddwl, oh my god, mae hwn mor cool! God, dwi'n bod rhywbeth just cool. Really cool. Robert Downey Jr. cool. Mae hwn yn cool. Dydy hwn yn cool, mae hwn yn cool.
A wedyn, fyny at Avengers, o'n i all in, on board. Phase 2, sort of on board. Rwan, o'n i just fel, oh god, mae'r byd yma mor ffact. Alla i ddim gwatched superhero ffilm Marvel rhagor, achos mae o'n teimlo mor fucking pointless pan mae'r byd yn llosgi ym mhob ffordd, yn llythrenol ac yn feddwl, ti'n meddwl, yn syniadol. Alla i ddim mynd yn ôl a gwatched y pethau yma gyda'r un. Os mi o'n hwnna'n cool, na, ac oeddwn ni. So, na pam o'n i ddim di dewis nhw. A ti'n fawr, da ni'n teulu lle dwi fel, pam the plant yn efo, ei, dwch watched ffilms gyffroes ma fo mam. A rwan dwi just fel, oh, actually, na, dwi'n mynd i ystod lawr a neud re-watches y stuff. Dwi'n teimlo, maen nhw'n teimlo mor bell i ffwrdd, maen nhw'n teimlo o oes wahanol, maen nhw'n teimlo o fyd gwahanol, ti'n ma? Ie. Gai awgrymu, dwi awgrymu hwn o blaen, ond dwi'n gwybod os ydych chi gwylio fo fel teulu eto. Ond rhywbeth sydd yn fyd wahanol mewn ffordd, ond yn fwy neis yn ei ffordd ac yn haws i wylio ydy Hilda ar Netflix, y cartoon series. Mae hwnna i wylio efo'r teulu werth i weld. Mae o'n hyfryd o animeiddiad di cael ei wneud allan o comics, tywod, greiddiol, lle mae'r awdur wedi gweithio ar yr animeiddiad, so mae o'n wir yn sticio i'r storis greiddiol, ac mae'n mynd â chdi ar antur tu hwnt. Rhyn peth yn y ffordd Stranger Things, mae'n mynd â chdi ar antur anisgwyl, a mae Hilda yn fwy na Stranger Things mewn ffordd, ddim yn linear yn y ffordd fatha, dwi'n gwybod lle maen nhw'n mynd efo'r stori yma. Ti bob tro'n cael surprise efo fatha, what the hell is going on here? Ac, ti'n bod, nath teulu fi fwynhau, nath pawb yn ddistaw trwy bob penod yn eistedd yna yn gwylio fo, a jyst oedd ti'n bod, eblawn, os ti'n chwerthin neu beth bynnag, ond mae o wir werth yr antur i wylio hwnna, i stelaw ar gwylio hwnna. Ti'n gwybod beth, mi nai, achos digwydd bod, pobl, ar hyn o bryd, da ni mewn cyfnod o bythefnos o hunan ynysu, achos bod bechod, mae achos wedi bod yn yr ysgol yn teulu ni, so da ni gyd yn sort of sticio fo'n gilydd fan hyn. Does ddim symptomau na ddim byd, da ni'n hynod o lwcus, ond da ni yn chwilio am bethau. Da ni wedi bod, mae yna ban Netflix wedi bod ar hyn o bryd achos bod rhywun wedi bod yn ddrwg. Felly mae'r ban Netflix di llun fydd y ban Netflix yn cael ei godi, so falle bod hwnna'n rhywbeth yn ei wneud fel teulu wedyn. A mae Aled yn really sorry benna. Well bod o. Mae'n oce, dio ddim yn cael gwachio Discovery efo fi tan osfori. So, reit. Gael gyrmu cwpl o beth eraill o rhyw genre wahanol. Mae na rhywbeth da ni byth yn drafod ar y podlediad yma di music. Ond mae na album gan band, a mae hwn mor dorgalonus. Nes i ddarganfod y band ma rhyw yn dechrau 2018, Estrons di enw nhw, band Cymraeg o Gaerdydd, a i album cynta nhw ag ola nhw ydy You Say I'm Too Much, I Say You're Not Enough, a maen nhw'n canu cynnion yn Gymraeg a maen nhw'n canu yn Saesneg, ag mi nath nhw chwarae'n galeri yn Gaernarfon, ond yn noson gynt o'n i digwydd bod yn Lerpwl yn watchad Slaves, sef album wych arall gen nhw, Are You Satisfied, werth i randar, fucking brilliant. O'n i Lerpwl noson gynt, ac o'n i'n teimlo'n euog mynd allan i weld Estrons yn galeri yn noson wedyn, am fod, well i fi fod adran edrych ar ôl plant, ac wedyn syth ar ôl y gig yna, oedd gen nhw fod yn Llundain y chwarae yn rhywbeth fel a nath nhw dorri fyny, ac yn oedd, oh my god, oh shit, dwi byth yn mynd i weld y band ma yn chwarae efo'i gilydd eto, ac mae cerddoriaeth nhw yn, os ti'n licio gitar, sŵn, gweiddi type thing, ma nhw'n superb. Tick. A o'n i mor gytid, a dwi'n fatha pam nes i'n just dweud, dwi'n mynd allan hero iawn, dwi'n mynd i gael rhaid, dwi'n mynd i wylio nhw.
Just o dda. So dwi dal, y gobaith mawr gyda fi yn y degawd nesaf di fod nhw unau yn dod nôl at ei gilydd, neu fod nhw yn just penderfynu, da ni beth sy'n gallu dod at ei gilydd, da ni'n methu bod yn ffrindiau, da ni'n ffrio o hyd, a fod nhw'n creu 4 band ar wahân sydd yn rhan mor amazing ac ai wynd i weld nhw i gyd. Ti newid atgoffa fi quote gen un o'r pobl yn steps yn deud bod nhw wedi achub bod quote mae pobl yn deud bod ni wedi achub 2020 yn dweud Waw, diolch Steph. Wel, ti'n gwybod be? Steps, one for sorrow, tragedy. Wel, mi nes i dechrau jocio efo ffrindiau ar WhatsApp a dweud oedd I think that quote is better best forgotten. A wedyn ydyn ni cael fatha steps title of Yes, of a course. matha rhyw hanner awr. Oedd gret. Good ffrindiau. Good ffrindiau, Bryn. Oce, dudes, ochr arall yr diddly-doos. Da ni'n mynd i hitio'r Last Airbender. Pidwch yn poeni, ddim yn mynd i fod yn epic, achos nid yn unig ydy'r ffilm ma'n ofnadwy. Dio ddim hyd yn oed yn ofnadwy o ffynnu. Mae'n just yn ofnadwy. Wel, yn i chi o'ch yn draw. The power to control the elements is bestowed upon a chosen few. The Fire Nation has declared war. But some believe there is still hope. I always knew you'd return. You are the only one who can control all the elements and bring peace to our world. I will stop them. You may already be too late. I will not live in peace until I find him. There are reasons each of us are born. We have to find those reasons. It has begun. Chris yn ôl. I chi big fans sydd yn trin hwn fel rhyw fath o movie podcast, hwn ydy'n amlwg yr unig bit da chi'n gwrando arno. So, tro ma da ni'n neud The Last Airbender, ffilm o 2010, ffilm o'r union 11 oedden ni wedi lansio'r sioe yma. Ffilm sydd mor llwyddiannus ar sioe yma, dwi'n credu. Na. Sioned, mae hynna'n anheg dros ben. Mae'r sioe yma lot mwy llwyddiannus. Artistically llwyddiannus, integral. So, The Last Airbender, ffilm gan Ni gymaint o bres a Airbender, fys ni'n hynod o hapus. Mi nath Airbender i bres yn ôl, ond hyd yn oed feddwl faint o sequel beth sydd ar diwedd o. O, diawn na chafodd o sequel. M. Night Shyamalan, ffilm oedd o wedi gwneud un o'i forays cyntaf fewn i gwneud ffilms ar gyfer cynulleidfa eang. Mae'r ffilm yma'n cychwyn gyda symbol enfawr Nickelodeon Films, sydd yn neud i ti feddwl just y safon ti'n mynd i gael rwan. Wastad. Bryn, ti wedi wneud, God forbid, rhywfaint o ymchwil. Wel, just chos dwi'n licio edrych ar y Wikipedia page ar ôl gwachod y ffilm, just i fatha pico fan un o ddau beth diddorol. A mae gen i quote o'r legendary film reviewer Roger Ebert amdan y ffilm a'r quote ydy
The Last Airbender is an agonizing experience in every category I can think of, and others still waiting to be invented. The laws of chance suggest that something should have gone right. Not here. It puts a nail in the coffin of low-rent 3D, but it will need a lot more coffins than that. A ti'n be? Mae'n garedig. Mae'n garedig. Wante, gyd edau ydi, ma' na bethau. Dwi ddim yn mynd i annog i bawb sy'n gwrando i fynd i wylio The Last Airbender. Digwydd bod mae ar Netflix. Na i fynd y bellach a na i ddeud ddylia neb gwylio'r ffilm ma. Dim hyd yn oed bobl sy'n gwrando ar Haclediad. Dwi'n cytuno fo Bryn. So dewis y ffilm yma oedd 2010. Y rheswm ydyn ni wedi dewis oedd 2010. Yes, beth ti'n mynd i dweud? O'n i jyst yn dweud, os... please, peidiwch. Does na ddim pwynt gwylio'r ffilm yma. So llythrenol ddim pwynt. Digwydd bod, cyn i ni ddewis y ffilm yma fatha ffilm di ddim ni, mi o'n i wedi dechrau gwylio'r un greiddiol, sef y series. Yr anime. Mae'r mab di gwylio fo i gyd. A nath o ddod ata fi a dweud, Dad, ti eisiau gwylio Last Airbender, Avatar, Last Airbender, sef yr un greiddiol, efo fi. Mae o mor dda. Please, neud i wylio efo fi. Mae'n edrych yn really dda. So, i'r mab ddod i fyny ata fi a dweud, please, neud i wylio hwn efo fi. Dwi wedi gwylio fe unwaith yn barod. Dwi eisiau rhywun arall i wylio efo fi. Am fod mae o mor dda. Dwi wedi dechrau gwylio efo. Dwi ar y pedwaredd. Dwi mond ar y pedwaredd penod. Ac mae yna rhyw 60 rhywbeth yn y bod. Ond y peth ydi, dwi wedi gwylio faint. Dwi wedi gwylio 2 awr. Dwi wedi gwylio mwy o'r cartŵn gwreiddiol na'r ffilm da ni newydd weld, a maen nhw mond wedi cyrraedd y fewn y cartŵn 25 awr i fewn i'r ffilm. A problem o'r ffilm ydy, mae'r ffilm yn taflod i ffwr lot o'r stwff o'r comics ac o'r sioe animated. O be dwi wedi weld hyd yn hyn o'r cartŵn, mae o'n really werth sicio fo. Mae o'n anhygoel. Mae o'n rhywbeth greiddiol tu hwnt. Tyfod, fatha once in a blue moon type of phenomenon lle mae rwy'n dod i fyny efo syniad ag mae o'n syniad mor dda, ti'n meddwl, mae rhaid fod hwn i ddod o rôl arall. Ti'n gweld yr anime, mae'r anime yn neud sens efo y styling a'r action sequences, mae o'n gyd yn neud sens. Ti'n siarad hwnna fel ffilm a mae o'n neud ddim sens o gwbl. Fel dwi'n deud, efo rhan fwy o'r ffilms dyn ni'n gwylio, mae na penod cyfan o blank check wedi gwneud ar hwn. So nhw wedi gwneud 2 awr plus, efo lot o wybodaeth, a lot o ymchwil am ffilm yma. Ac i losgu i ferwi fo i'r craidd. So M. Night Shyamalan wedi gwneud y ffilm na, achos oedd i blant yn licio'r anime. Mae'n mynd, lle wneud hwn, mae'n ffain. So oedd wedi sgriptio fo. Di trio smwsio 60 awr o anime mewn i awr a hanner? Awr a 44 munud hiran mywyd i. Oedd y 1/4 awr ychwanegol na'n brifo. Mae'n stori amdan bachgen sy'n cael ei enni fel, basically, Dalai Lama. Yn yr ffilm. Na, be di enw fo? Dwi'n cofio, maen nhw'n ail-enwi pawb yn y ffilm, fatha ong neu rhywbeth di enw fo. Dwi'n cofio, ond mae'n stupid, maen nhw'n newid enwa pawb yn y ffilm. Ydyn nhw'n onganifo'n onghywir. Mae just cymaint o bethau. So, o'n i'n gwybod o'n i'n bod trwbl pam ffram gynta'r ffilm efo ysgrifen yn efo yn deud
Book 1, water. Haha! Ian, very bold to assume you'd get a sequel. Very bold. Oedd y problem oedd ar y pryd o pob yn siarad, let's make an expanded universe movie. Woo! Because it worked for Lord of the Rings. A mata fi gweld hwnna oedd, oh god. Llythrin o hwnna oedd fuck, no. Bryn bechod yn textio ni'n doedd. O'n i'n textio i'r gang nes hwnna dweud, dwi 5 munud i fewn i'r ffilm a dwi isio... A ni eisiau ni'n nodyn 13 munud i fewn y llinell nath torri fi nath actually torri fi 13 munud i fewn nes i sgwennu fo lawr I knew from the first time we discovered you were a bender a nath y llinell yna just torri fi nath o torri fi ond ma'n neud synwyr o fewn y ffilm? Na, okay, whatever, ond be o gynnych chi oedd? Dwi eitha siwr dyn nhw'n deud yna cartwn. Wel, o gynnych chi, na, probably ddim, ond, so be gynnych chi oedd, fatha, the Southern Water Tribe, lle oedd o, fath rhyw Inuit type community, oedd o'n gyd ti un teulu, oedd yn amlwg, fatha, super gwyn. Super gwyn. Really gwyn, ie. Pob arall, fatha... Gwyn AF. Ag... Main character gwyn. So, prif cymeriadau ni, allai just sidebar, prif cymeriadau wedi eu castio, mae'r prif actores yn y ffilm yma yn ferchu biliwnydd oedd wedi helpu ariannu'r ffilm. Ag oedd y prif fachgen, heblaw amdan, sef ein airbender ni, yn minor character yn Twilight a ddim yn actor da iawn. So, da ni'n cychwyn efo bobl super gwyn yn ganol pentref Inuit. Doedd o'n wir fod oedd nhw wedi castio'r boi yn barod ac oedd o dras wahanol, ond oherwydd fod oedd y bilionydd ma wedi fforsio i merch o i fewn i'r ffilm, oedd rhaid nhw gael rwy'n oedd yn mynd i edrych fatha i brawd hi. Dwi'n credu na hi, oedd hi wedi'w castio gynta. Dwi'n yn gwybod amdan o ran yr arian a pethau, ond dys digwydd bod oedd yn helpu'r cwmni cynhyrchu bod hi yn ferchu unwaith eto, biliwn. Oedd ddim yn ddrwg yn efo, oedd ddim yn ddrwg. Oedd ddim yn ddrwg, ond oedd o'n wrong. Fuck off. Oedd y leins oedd hi'n gorfod deud yn drwg, ond dwi'n meddwl oedd hi'n actio'n well na'i brawd. Oedd efo bod Shyamalan o dras Indiaidd, mae'r castio ddim yn colourblind casting yn y ffordd o'r weithaf erioed. So, mae'r brawd fatha'n -10, mae hi'n -6, dyda. So, brawd a chwaer yn y Water Tribe, maen nhw'n ffindio pelen enfawr o hefo'r baby Dalai Lama yn efo. Mae'r baby Dalai Lama yn mynd i ddod y balancer force. A be ni'n lyfio oedd y llinell fatha, we were forced under the water of the ocean. As opposed to the water of the toilet. Be ffwc ti sôn amdan? Mae'r sgript. Mae'r sgript. So mae Shyamalan wedi sgwennu hwn hefyd? O, mae wedi sgwennu toman o bethau. Written, produced and directed, boys. Ag... And the theme tune. Mae'n lod o llinellau fel a trwy'r thing. Ti'n meddwl thawt goffa fi oedd... O'r video game, All Your Base. All Your Bases belong to us. Yeah. Wow, na. Mae hwnna'n y we gynnar, boys. Mae hwnna'n we rhy gynnar i fi. Zero Wing. So, o'r video game, o'r enw Zero Wing, a be nath o gyfieithu fo o Japanese i Saesneg, ond nath o translatio fo'n hollol anghywir. A be oedd gyntio fatha filler dod ar y sgrin a gyda dweud all your base are belong to us. Ag... Love it. Iconic. Yeah. Dydy'r ffilm yma ar y llawer all ddim. No, ond dyna be oedd y dialog, bit o'r dialog swnio fel fi,
oedd o fatha oedd o'n cael ysgrifennu bod yn iaith arall a cael gyfieithu i Saesneg. So mae'r plant yma'n dod o hyd i Sferia, sydd hefo babi Dalai Lama yna fo. Wedyn maen nhw'n mynd i Nine Exposition. A be ni'n lyfio hefyd, just yn ystod hynna, oedd Nine's Position yn digwydd, a wedyn oedd yr merch yn interruptio'r Nine, yn gofyn i hi expositio ar y stwff oedd hi ar fi'n expositio amdan. Mae yna Basil Exposition ei dein hoff gymeriad ym mhob ffilm beth bynnag. Mae hwn, mae gen ni rwan fel Meryl Exposition, a mae hi just yn eistedd yna. Unwaith eto Nine hollol, pasty gwyn, yn ganol pentra o bobl Inuit. Di'r weirdos sy'n byw yn yr eglw draw fanna. Sbir yna, weirdos gwyn ma. Just ydi randomly troi fyny achos bod dads nhw'n billionaires. So mae'r plant ma'n fred, mae'n ffeindio fo, mae o'n special, mae'r Fire Tribe yn dod i'n ôl nhw. So mae'r byd yma di'w selio ar y pedair elfen. Mae'r Fire Tribe yn cyrraedd. Wanta, mae'r Fire Tribe i gyd yn Indiaidd, a nhw di'r bad guys. So mae'r bad guys i gyd yn Indiaidd. Unwaith eto, mewn brown pobol. Yr unig bobl brown yn y ffilm. A mae Dev Patel just yn hamio hi fyny. Dev Patel yn smasho yn hwn, os gael ei ddweud. Mae'n hamio hi fyny. Ond dim ond lyfio. Dev Patel ydy'r gorau. Mae Dev Patel yn well. Mae Dev Patel yn heiddi well na'r ffilm ma. Ie, nath o, a mae wedi cael gwell, a mae wedi mynd ymlaen i wneud pethau well. Oherwydd, oedd o wir yn, oedd o reid i galon i fewn i be oedd o'n coelio oedd yn iawn. Ond, pethau oedd wedi cael ei roed iddo fo, ddim digon da iddo fo. Dev Patel ydi tywysog. Sorry, Bryn. Sy'n deud. Na, cyrma. Dev Patel ydi tywysog y Fire Tribe. Mae'r Fire Tribe eisiau cael baby Dalai Lama i fynd efo a wedyn ysdi. Dev Patel yn gallu kidnapio baby Dalai Lama a mynd efo nôl i'w dad o, sydd hefyd yn frown ond yn Maori. Mae'n oce, cos mae'n cael bod yn y Fire Tribe achos mae o'n frown a bobl brown ydy'r bad guys yn y ffilm yma. Mae hynna'n ffain. Fydd o'n cael bod yn fab y brenin eto. Mae wedi cael kick-out am fod yn wan, nes i'n quite deall. Dwi'n meddwl, methu dal yr baby Dalai Lama trwy dwytha, ond dim yr un baby Dalai Lama, ond yr... Ond y syniad ydi... OG Dalai Lama. Y syniad ydi fod y Fire Tribe eisiau rheoli'r byd. Ac mae'r avatar yn dod a rheolaeth i'r byd lle mae pawb yn habal. Balance the force, Ond mae'r Fire Tribe yn ffed up o hyn oherwydd mae twrn nhw di bod. Mae pawb yn cael twrn efo'r avatar, basically. Mae bob tribe yn cael twrn efo'r avatar. Di hyn ddim yn cael ei esbonio yn y ffilm. So, y teulu ola o beth dwi'n gofio ydy fod y Fire Tribe nhw oedd efo'r avatar dweitha. A wedyn mae'r avatar yn symud ymlaen rhan i'r... Mae cael geni fewn i tribe arall. Ond dyna mae'n cael ei esbonio yn y ffilm. Mae'r Fire Tribe yn penderfynu ffwcio hyn, da ni eisiau rheoli'r byd, da ni'n evil oherwydd da tan da ni, a da ni'n llosgu glo a stwff drwg fel na, sydd yn ffain, ond y problem mawr ydy fod does dim byd o hyn yn wahanol i'r cartŵn. Does am byd yn cael ei esbonio. Oce, mae yna lot o Basil Exposition yn mynd ymlaen. Really gormod yn mynd ymlaen. Oherwydd ti'n gorfod rhithro trwad. Ti basically yn cyfro rhyw 20 awr o series, os nad mwy, mewn awr a 44 munud. Ond mae dal yn teimlo'n hir a boring? Ie. Sut? Achos beth gyd ti fatha Basil Exposition y ferch yn fatha bod ti'n cadw rhyw dairi neu rhywbeth a bod ti'n deud random voiceovers mae a mae hi'n troi fyny yn yr Northern Water Tribe ar y diwedd a mae hi'n deud fatha
Basil expositionio bod y brawd a'r princess became friends right away. O'n i'n edrych ar hwnna de, ac o'n i'n meddwl, oh my god, this is Anakin, and this is, beth yw nhw hi? Padme. Padme, ie. Oh my Jesus. Mae o fatha, so eto dwi'n mynd yn ôl, a dwi'n bod tro sôn am y boi ma bob tro, movie pitch meeting. A mae'n deud fatha, mae'n deud, yeah, these two characters are in love. It's like, really? Like, do they have really good chemistry? No. So how will the audience know? Because I told them. A dos am ddim chemistry rhwng neb yn... So, dwi'n licio bod Iest wedi dod ar Anakin Skywalker, y gymhariaeth Anakin Skywalker fyny. Achos, mi nas i textio ar yn grŵp ni, mae na shot arbennig, dwi'n mynd i so, job Dev Patel ydy Hayden Christensen, ja. Hayden Christensen. Hayden Christensen. Sio hi. Yeah. Verbify yr enw. Yeah. Right? Berfify. That guy. App newydd fi. Berfify. Mae'n greit, mae'n neud sens. A mae o just yn ei fod yn brooding. Ac dwi eisiau fan had barchu fi. Etc. A mae'n a couple of shots lle mae literally mewn cwfl a maen nhw just yn rhoi fel yr hood mawr ar ei benna. Achos na Dev Patel dio, mae'n actio'n amazing a mae actually'n crio. A mae o mewn bar... Yndi, a wedyn, so ni just yn textio gifs o fel Anakin Skywalker yn mynd, mae'n un peth. Yn y bar ma, so mae hwn yn y siampl, mae hwn fel alle, hanner ffordd drwy ffilm, lle mae Dev Patel wedi methu dal baby Dalai Lama achos bod o wedi hedfan i ffwrdd, cys gesiwch be, mae'n Airbender yn literally yn gallu hedfan. Ti ddim yn mynd i allu dal o. He's the Messiah! Ond just fatha, mae nhw'n ffigur allan o fod i'r avatar efo ni test gwirion ma, a mae Dev Patel just y sgrichen at efo. Mae'n just yn hedfan i. Mae'n just yn dweud, don't even try to escape. This is a warship. A ti dweud... What? A wedyn, Bella. Mae o'n neud rhyw neidio drosodd. A mae Patel a'r boi arall just yn sefyll yna. Da chi'n wedi gwylio'r animation a ddo? Na ddo. Na, dwi eisiau ddo. Mae'n edrych yn gret. Mae'n neud lot mwy o synwyr yn yr animation. Lot mwy o synwyr. Yes, pa dy dod o hwnna fyny? Dyn ni'n di gwasio do. Dwi'n derbyn hynna, chos o'n i'n edrych ar lot o'r action sequences, yn ymwedig pan nhw'n liberatio'r Earth Tribes, o lot o beth yn digwydd, just yn edrych yn weird, so gyn ti fatha rhyw modern dance troupe. Oh my god. Dawnsio gwmpas. Oce. Ti'n neidio i darn wan sydd yn really, lle o'n i'n gorau pausio'r ffilm ac o'n i'n gorau troi at y mam ydy hwn fel mae o yn digwydd yn y cartŵn go wir, a nath o ddeud na, mae'r pobl yma sydd wedi cael eu caeth wasgo. Go on, Iest. Go on, Iest. I can get it. I can get the words out. I got drink here. I got drink. them guys. And lle mae hyn yn digwydd, mae nhw actually mewn cwch metal ag ar y dŵr, so dyn nhw'n methu defnyddio earth powers nhw. Ond mae'r ffaith fod nhw ar y ddeiar yn fyma ag yn peidio defnyddio'u pwera yn really stupid. Medda'r mab sydd yn ddeud ag oed. Da, fachgen. Ag so mae o'n hollol bonkers. So yr sy'n mae Bryn yn sôn amdan ydy, mae na tua 6 neu 7 person yn codi fyny, dechrau rhyw dance move neu karate. Mae'n edrych o stomp. Stomp thing. Mae hwn wedi cael ei daflu rownd yr internet gymaint o weithiau. Mae o'n stêl erbyn nhw'n. Lle mae nhw, os ydych chi wedi weld o, mae rhaid i chi mynd â link ag mae rhaid i chi mynd i wylio fo. Mae nhw'n neud y move. Mae nhw'n neud y move thing ma. Oherwydd,
os da chi'n dychmygu ar y ffilm ma, mae rhain gallu symud air, mae rhain gallu symud pridd, mae rhain gallu symud dŵr ag... ond mae hein yn symud pridd. So maen nhw'n neud lot o moves ma, a mae yna un carreg bach yn hofran trwy canol nhw. Dim yn hedfan yn really cyflym. Waw, mae hwn yn mynd i hitio bobl. Dwi wedi floatio trwy. Maen nhw'n galw fo the pebble dance. Ie. Ac wedyn mae wedi cymryd saith yn nhw i wneud hyn. A ti'n gwybod fatha, mae'r sequence yna i gyd i cael ei wneud mwyn dangos off y 3D. Ond mae'n just yn edrych yn fucking stupid. A mae wedi troi fewn i'r meme y ffilm sydd yn fatha, this is how stupid the film is in. O'n i'n methu ffindio gifs o'r ffilm yma. Cos sy'n ebyn poeni. Un peth edau, so o'n i'n mynd nôl i Dev Patel, so mae di trio kidnapio, mae di methu kidnapio Baby Dalai Lama. So mae'n mynd i gael drink efo'i ewythyro sydd Sean Taub, actor amazing, sydd actually, os da chi'n edrych ar ei IMDb fo ydy'r engineer sydd yn yr ogof hefo Tony Stark yn Iron Man. Fod yr engineer sy'n cael ei ladd. Yn hwnna, o'n i ddim yn gwybod hynna. A maen nhw'n cael sgwrs, a mae ddau actor, ma'n really, dwi'n licio Dev Patel, mae Sean Taub, maen nhw'n really dda. Mae yna emotions yna. Lle mae'n gweithio. Wel, Tani, Dev Patel, grabio random kid gwyn, cos obviously, tyma, yn yr blad fire tribe ma, lle mae pawb yn fraw'n, o na, mae'n y kid ma'n siarad efo dy'r kid gwyn, obviously, yn mynd, hey, tell me the story about the prince of this land. Ac o'n fel, Prince, beth yna fo, dim Khalid, Prince Dev Patel. Zuko. Tell me about Prince Zuko. A wedyn mae'r bachyn fel, Prince Zuko, he was in an argument with his father, and then he was challenged by a general, and then the general didn't think that the son was strong enough, so he was banished and he was such a fool. And he was, so literally, mae'r bachgen bach ma'n esbonio bywyd Dev Patel i Dev Patel a'i uncle o. Dwi'n bod o'n gret ddo, bod yr exposition family yn cael cymaint o waith o'r ffilm ma. Daniel Exposition oedd hwnna. Daniel Exposition. Mae'n gret actor, mae'n cofio ei leins o. Dwi'n deall, mae o'n swnio, pan ti'n meddwl amdano fo, mae o'n syniad clyfar, lle fel bod M. Night Shyamalan yn prawd iawn ei hunan, yn dweud, cos sut ydyn ni'n mynd i ffindio backstory bachgen ma? Lle ni gael Dev Patel yn cael y bachgen ma i ddeud, achos mae ewythyr o'n deud fel, na ti'n ffain, lle di wneud hyn, mae hyn yn ffain. Na, drach mae'r bachgen ma'n mynd i ddeud fi, mae'r shit ydw i. Os gyn problem ydy... Ond in the practice, so problem, mae gen nhw gymaint o gwahanol mechanisms o llenwi fewn y backstory. A mae'r gyd yn just yn fatha sa'n byd yn ffitio fe'i gilydd, a mae gen ti mae'n teimlo fatha bod na elfenna wedi cael ei adal ar y llawr pan maen nhw'n trio roed at ei gilydd, a mae'n teimlo fatha dialog ar goll, a mae'r dialog mwyn wedi roed yno fo just yn awful, a bod na fatha versions gwahanol o'r sgript, a ddim yn gen ti bethau fatha so un o'r pethau nath weidio i fyny. Un o'r pethau. Ti'n ymosod ar tribe sy'n gallu dylanwadu dŵr. Gotcha, Dyna be mae'r Fire Tribe yn neud ar diwedd y ffilm. Mae fel Helm's Deep soggy yna, Ti'n ymosod ar nhw mewn llonga. As o neb di marw. Neb di meddwl am y peth? Mwy na hynny, mae nhw mewn llonga yn ymosod ar pobl sy'n gallu... A mae nhw'n gallu symud y dŵr. A mae'n rhaid i yr avatar fatha cael i fatha I can do it kind of a thing, a taflod rhyw don anferthol. Dda neb di meddwl, shit, da ni gallu symud dŵr. Literally. Da ni'n gweld un golygfa lle maen nhw'n ailadeiladu giat allan o'r dŵr ac troi mewn i rew.
So, da ni heb siarad amdan yr titular Airbender. Bachgen yr enw Noah Ringer ydi o. Bachgen anwyl iawn, mae siŵr, oedran ifanc iawn. Super gwyn eto, o feddwl bod o'r baby Dalai Lama. Yeah. Gath o'i castio achos bod o'n gallu neud y moves, ond theori fi ydi, dylen nhw fod wedi ail-enwi'r ffilm yma'n Tai Chi the Movie. Cos dyna gyd mae pawb yn neud. Dyna beth i So neb yn gyffwr i gilydd na, guys. O'n i'n gwachad o'n i'n gwachad tamid yn fatha 10 munud, chwarter awr, 20 munud o'n fo. Just pobl yn neud Tai Chi yn y parc. Dyna holl o'n o. O'n nhw'n just yn neud Tai Chi. A'r symudiadau modern dance mae gyd, yn hytrach na bod o'n actor sy'n gallu cyfleu Iestyn di sôn am hyn, mae yna gymaint o bobl wedi dweud bod y cymeriad yma yn blentyn, y holl pwynt yn yma di'r baby Dalai Lama di o, mae'n blentyn, dydy ddim yn barod am y cyfrifoldeb o basically arwain y byd. Chos dyna parath o redag i ffwr. Nath o redeg i ffwr o'i gyfrifoldeb a dyna sy'r goll yn y ffilm i gymharu ar cartoons ydy fod yn y cartoons ti o'r cychwyn cynta un pan mae o'n cael ei ddadmar allan o'r rhew ydy fod o llawn hwyl ag eisiau ymchwilio a just tybod, yn fod yn blentyn direidus ag, really direidus ag fatha mae pethau funny'n digwydd, pethau stupid yn digwydd ag fod o just neud jokes o hyd fatha, ddim yn cymryd bywyd yn serious ond ti'n cael hynna gwbl yn y ffilm yma. Does dim sgafnder mae pawb yn serious amdan y shitty actor brawd yna sydd mor posy ac odd. Mae'n ddoniol. Mi na i ddeud hynna. So, just that. Yeah. Mae'r princess a'r brawd yn love efo'i gilydd. Ydyn nhw ddo, chys dwi'n meddwl nath y nodyn yna cyrraedd yr actorion. Chys oedd y mynd nhw'n edrych fatha bod nhw actually licio gilydd. Oedd nhw fatha just dweud, dwi mewn cariad efo'r person yma. Da ni mewn cariad. Sketch ffermyr ifanc style. Tell your face. Cos... so, yn y diwedd... Sorry, Bryn. O'n just dweud, atgoffa fi o Denise Richards and The World Is Not Enough. A dweud bod hi'n nuclear physicist. A ti'n just yn dweud... Wyt ti ddo, chys honestly ni'n prejudice one, falle bod na, a ffain ond just fatha ti'n deud eich yn eich ond you're not selling it so mae yn y pen draw mae Ong wedi dadmer Ong yn y ffilm, Ang yn yr anime. Hang on. Yeah. Mae hwn, rei, just fel Anna ac Ono yn Frozen, rei? Be da chi'n deud? Be di enw prif cymeriad? Na. Mae nhw wedi cael yr enwau i gyd yn wrong yn y ffilm yn hon. Ond mae di syllafu A-A-N-G. Ai dyna sut mae'r syllafiad yn yr anime? I don't know, but Ang ydi enw fo yn y ffilm. Yr onganiad, maen nhw'n ongan i fo'n wrong. Yndi, trwy'r ffilm i gyd mae enw pawb yn wrong. Yn wrong. Ar ôl cael y source material yna, sut wyt ti'n neud yn anghywir? Yn wrong. Dwi'n mynd i synwyr. Mae'n neud puns am ang. So mae o yn mynd, mae'n hedfan draw i ynys yr Airbenders. Anghofio ni amdan Muppet Yak fo sy'n gallu hedfan. Achos mae gen i fo Muppet Yak sy'n gallu hedfan. Sy'n neb yn esbonio hwnna, mae'n gret. Just, go with it, Muppet Yak. Mae'n edrych o rhywbeth allan o labyrinth, mae'n gret. Mae'n hedfan draw, mae'r Airbenders i gyd wedi marw 100 mlynedd yn ôl. So wedyn mae o'n cael Elsa o Frozen moment lle mae'n grac a mae powers o gyd, mae tattoos fo'n gylio fyny a mae'n mynd yn really flin. A wedyn mae bron a taro. Mae'n taro pobl lawr achos bod o di brifo nhw. Anyway, mae o'n mynd fe'n i'r Star Wars cave a mae o'n cael fel siarad efo'r spirits y pethau. So mae'n gweld yr draig sydd yn bullshit. Sydd oherwydd fod... Ti'n mega serious am fel, it's bullshit! God.
Pan mae o'n mynd i mewn i meditation stage fo, ac mae o'n gweld draig, mae nhw swopio'r draig allan, well, basically, yn yr anime original, mae o yn siarad efo the past avatars. Yn cael unrhyw fath o wybodaeth mae'n gallu cael gyn y pobl sydd wedi bod cyn efo. Yr hen Jedi. Am ryw reswm, mae o'n siarad efo ryw ddraig random off yr Hobbit, sydd, Smaug. Just nista na, a dim yn gwneud dim synwyr o gwbl. Pam wyt ti di dod â y pobl mae gyd at ei gilydd a creu un draig iddo fo siarad efo? Achos was gen efo just ddim amser i siarad efo 4 person, yes. Ti'n gwybod fel ma hi? So, mae o'n neud Kung Fu moves, mae'r Fire Tribe yn trio kidnapu fo eto. Yn ystod hyn i gyd, mae Dev Patel yn dal fyny ac yn mynd nôl ar cwch un arall o'r Fire Tribe Generals, sydd yn cool, right? Mae gen rhain i gyd fel spiky, kind of troad y ganrif, early 2000s. Very steampunk, kind of. Dwi licio'r design y cyffad. Y barf o'n i'n siarad am. Dwi'n siarad am sideburns a spiky barfs. Yr holl, fel, yr awesome actorion Indiaidd ma. Maen nhw'n rhoi fel goatees bach pigog, fel teeny tiny, fel soul patches bach pigog iddyn nhw. So maen nhw'n edrych bach mwy evil. A fi'n really licio, swn i'n ffôl yn gwachod Bollywood fantasy film, right? Efo fel y bobl mae gyd yn efo. A fel Dev Patel, fel y broody kind of outcast sy'n dod nôl ac yn fel getio i gyd efo fel cleddi efo stuff. Mae'n really cool. Mae hyd yn oed yn ei Anakin Skywalker moments o. Mae'n cool. Eto mae'n mynd yn ôl i'r ffaith pwy ydy'r villain yn fo a pam mae pob yn unrhyw un o'r pethau maen nhw'n trio wneud. Mae'r motivations yn over the shop. Be di'r call to action i'r ferch, pam bod hi'n teimlo fatha bod hi yn gorfod mynd ar ôl y boi mae hi yn llythrennol newydd fatha tynnu allan o'r mae'r nain di hi mynd fatha you can't go, it's not safe as a beth. Mae'n just fuck off. Just dos ar ôl fo, just fucking do it, I don't care. You're all a bunch of shit, piss off. Dim fatha bod hi'n trio dianc o'r wrth rhyw fywyd cas a calad. Mae'r bywyd yn edrych yn oce na, maen nhw'n ganol ia, ond diolch fatha bod nhw'n i weld yn straffaglu yna. Mae'r brawd yn mynd hefyd, chys, quote, i cadw hi'n saff, a ddim angen nhw i wneud unrhyw beth o gwbl. Di o ddim angen i help nhw? Dydyn nhw ddim yn rhan o stori? Heblaw bod o angen iddyn nhw dysgu sut i plygu dŵr? Ond eto, dim hi sy'n dysgu fo sut i plygu dŵr. Na, exactly. Mae o'n mynd i meditatio yn un o'r sets gweitha erioed ogof special ma lle mae'r pysgodyn lle mae 2 pysgodyn special yn byw a tradd o'n meditatio oedd hi'n dweud ang ti'n clofi ang oh my god mae newydd dweud mae'r monks gorau meditatio 4 awr mae newydd dweud hynna mae newydd dweud hynna 4 diwrnod mae newydd dweud a mae hi'n mynd ang I know you can do it. Wyt ti'n ang. Siarad efo fi ang. Mae'n newydd ei bod angen meditatio. Mae'n newydd... 4 diwrnod. Mae'n newydd ei tyna. Just fatha... man, dwi'n gwybod, dwi'n gwybod fi newydd sôn yn cychwyn y benod amdan faint o yoga dwi'n neud. Mae myfyrio gymaint yn anoddach i drio gael amser a brain power i neud. So, dwi hefo fo. Tas y cael rhywun yn gweithio yn y fi fel, Han, ni'n gwybod na ti, ni'n gwybod bod ti'n gallu neud o. So, wedyn, yn yr ogof mae 2 bysgodyn yn byw, a literally yr hael ar lleiad ydyn nhw. Ydw i'n gywir i ddeud hynna? Lleiad a rhywbeth arall. Lleiad a rhywbeth arall. Yeah. A mae
cool Commander Zhao, sydd fel cool spiky soul patch general sydd yn cysau Wel, sy'n cael chwarae gyn Asif man fi. Mae o'n really he's big. Mae o yn... Tro cyntaf i ddod adras fo, oedd o'n correspondent ar The Daily Show, efo Jon Stewart. Yeah. A ti sort of fel, okay, sure, okay, fine. A eto mae fatha hamio hi fyny to the max, just fatha, mae'n pigo fyny'r pysgodyn yma. Mae'n gwybod be mae o yno fo. Mae'n pigo'r pysgodyn fyny, a mae'n cael fel kebab stick. Mae'n pigo'r pysgodyn fyny. Mae fo'n hamio hi fyny yn chwarae'n hollol groes i be mae'r plant yn trio wneud. Chos ti sort of meddwl, os ys nhw'n chwarae fo gyd o pob yn hamio hi fyny, gret. Se hynna rhywbeth, mae pob yn sylwi bod hwn yn fucking stupid, a mae'n just yn hamio hi fyny just i cael laugh. Se hynna'n un beth. Ond mae rei o'r kids yn bod yn serious, mae rei o'r extras yn fatha, we believe in you, go, here, take, the road ahead is dangerous, take this sword. Fatha beth. And just fatha, just it's dangerous to go alone, dangerous to go, take this, yeah. A ti sort of meddwl fatha, rhyw fath o gysondeb, a ti meddwl fatha, a just torri allan, just cael hanner y subplots. Yeah. Dydyn ni ddim yn experts mewn stori, mewn ddim byd eto, ond hyd yn oed pan mae'r IMDb rating yn 4, a does na ddim byd rhad am y ffilm yma, so ddim byd, mae just yn, does dim un o'r elfennau'n dod at ei gilydd, does dim penderfyniad cywir wedi wneud hyd yn hyn, na. Yn syliedig ar yr deunydd craidd nath i fiewn i mae'n fod yn deunydd mae'n fod yn syliedig ar ddyliau'r ffilm yma di bod yn well. Okay. Chynnu ni fel experts, gwranda, tro nesa, nawn ni yn sicr gwneud ffilm sydd yn waith achos bod o'n fwy doniol. Nes i actually deud i chi gael gwybod o'r rhaid i ni ddod i fyny efo criteria am ffilm sydd yn rhy wael i wylio. A chys o'n i teimlo fatha, oedd hwn yn rhy wael i wylio. Ond dyna beth sy'n wael, chys gallu fo fod yn dda. Yes, ti eisiau'r gair ola? Wel, oedd o rhy coc sior, basically, oherwydd y material oedd gyna po i weithio fo, ac oedd pawb yn caru'r material greiddiol. Oedd o'n yn rhy confident yn mynd i fewn iddo fo, yn meddwl, god, kept son dwi di wow. A da ni yn anelu am dros 2 awr yn yr ifin yma, so... Cyd i cael hiccups ers cwpl o flynyddoedd. Ni really poeni bod ti'n mynd i offa gadael y staff Oh, there we go. So eto, hwn di roughly be mae'r outtakes o'r raglen yn swnio fel. Mae'r rest o'r sioe... Mae'r rest o'r sioe yn mor polish. Just pwynt allan. Mae hwn yn hollol genuine rwan. Cys mae timing Iestyn yn perfect. I am airbending in my ysgyfaint as we speak. 10 blynedd da ni wedi bod yn neud. 10 blynedd. Mae'n gorfod. Dyna ni beth. Y beth ydy dwi'n licio darllen mewn i a ymchwilio mewn i... O ie. Bethau, pam o bethau'n digwydd. A nes i ymchwilio mewn i hiccups. Ac y ffaith fod pobl yn cymryd gormod o oxygen i fewn i corff nhw, a fod y corff yn treu expendio gormod o
expendio'r oxygen allan. Dwi jyst bod yn yfad rhy gyflym trwy nos. A mae'r cof di dweud, na ni, wan, dwi angen cael gwarad ar I'll show you, mae dy gorff di dweud. I'll show you. Ti'n gallu cael Fitbit, fel tracker ti, Apple Watch ti, fel quantifio, fel... Yeah, I'll show you airbending. This is it. This is fucking airbending to the axe. Dwi mor sori wrandawyr, mi fod ni yn parhau i fod yn rhaglen professional. So, oedd y moment lle nath Sioned nath dechrau troi, a wan, da ni yn y moment lle mae Iestyn dechrau hiccup. Chos mae gen i whole nodiadau fan hyn sy'n deud, diwedd yr rhaglen, gofyn i Iest amdan stwff shite for 10 mlynedd, ond dwi'n mynd cedi lle di gario ymlaen, Iest. Okay. Here we go. Okay, hang on. Power through. Mae rhaid i pawb, dwi'n meddwl dyle pawb, yn ôl y mab, dyle pawb wylio y cartŵn dreiddiol, Ie, gnawn. Gnawn. Mae werth i weld. O be dwi wedi weld yn y bedwar penod dwyta, mae werth i weld, A fwy na gwylio'r ffilm. Chwiliwch am Avatar : The Last Airbender. Mae'r ddau ar Netflix, peidiwch a drysu. Ond mae Cora... Legend of Cora. Ie, yn dod ar ôl o. Sydd yn yr unig bydysawd. A dwi'n meddwl bod hwnna ar Amazon. Eich bod ar Netflix yn fynd wan. Na di colli. Ond Cos di hwn ddim yn ffynnu pobl sy'n gwrando. Wel, dwi'n meddwl, yn ffynnu pobl sy'n gwrando. Da ni'n... Mae'n pwysig ydy, da ni'n enjoy ar hyn. Dwi'n mynd i... Gwynab serious, a dwi'n mynd i sortio un ac yma. Ffilm i hun, please beidiwch gwylio fo. Os am werth iddo fo. Dim hyd yn oed fel laff, diolch werth o. Na, chys dydio ddim yn laff. I ddilyn ymlaen o hynna, de, o'r degawd dwytha, be sy'n rubbish, hang on, dal yng ngwynt. Mae gen i fi restr o fyma, Gwanta. Mae Instagram ar ei ffordd allan. Mae Instagram yn cymryd gormod ymlaen. Achos Reels. Bob dim. Mae Instagram yn lanast. Os da chi eisiau Instagram minimal, please, cerwch i'r wefan, cerwch ar unrhyw, os da chi ar Android, neu... Sorry. Cracio 2 awr. Android neu iOS, iawn. Mynd i'r browser a save to desktop neu be bynnag ydy. Ie, mae'n gret. Da chi'n cael minimal Instagram i gymaru ar app da chi'n ddefnyddio ar hyn o bryd. Mae'r stories... Shocking. Mae stories yn weidio fi fyny. Mae IGTV yn diflannu, mae'r stories yn diflannu, wel, mae'r stories, diolch mor prevalent. Be sy'n ni'n lyfio yno fo fysa mark all as red. Just clirio fo i gyd. Just mark all as red. Just i clirio'r whole lot allan. Ie, dwi'n meddwl bod chdi'n iawn, yes. Mae'r syniad fatha diolch yn... Mae'r llinell rhwng be di hwnna, be di Facebook yn mynd yn wanach ac yn wanach. O, yndi. A mae gen ti wan y syniad lle mae nhw di uno Facebook Messenger efo Instagram. Mae hwnna'n dechrau roli allan sydd yn mynd i blurio'r llinell. A wedyn ti'n gwybod, wedyn mae'n di dechrau blurio'r llinell rhwng hwnna a WhatsApp. Sydd yn mynd i wneud pethau. Yn smush i gyd. Be arall ti ar y list di, Est? Mae y pethau sydd
mynd yn waith dros y 10 flwyddyn dwytha ydy Disney yn Prynu popeth. wneud i animated movies nhw yn live action. Ie, it's gotta stop. Mynd yn shit. Cytuno. Nes i wylio... Pile of crap. Nes i wylio clip o Aladdin Will Smith yn neud dau prif gan y genie, sef Friend Like Me a Prince Ali. Yndi, maen nhw yn cyneuon da, ond be ti rili'n sylweddoli di, bysa ti'n gallu bod yn gwylio Robin Williams yn neud o. A mae Robin Williams yn really good. A peth ydi, mae Will Smith yn trio i ora i wneud rhywbeth da fo fa. Mae o'n neud. So it's Will Smith. So mae o'n actor da, mae o'n cyneuwr da. He does a really good job with it. Ond di o ddim yn Robin Williams yn neud y fersiwn yna'r cymeriad. Ti'n teimlo hefyd eich fysa Will Smith pan oedd o'n fengach di'n neud job lot gwell. Bach mwy o agwedd, bach mwy o... Yeah. Gemini, man. M. Night Shyamalan. So na, dwi'n cytuno i'r live action version o'r ffilms. Mae nhw cynical... Mae nhw cynical dros ben. Sorry, mae Iestyn jyst yn cwmpa'n farna. I have so much alcohol in my system. I don't know where to go. Basically... Be sy'n lwcus ddod i mae Iestyn adra barod, so... Mae'n ffain. Sgyn o'n bech i fynd. Cymryd roler ym mhob pethau. Ond anyway, dwi'n cytuno yr live action Disney. Yeah. No. Go Iest. Mae gen fi mwy i adio'r fucking list. Rubbish mae iawn. Be dwi'n trio neud ydy, ti'n announce your list ydy gai... Yeah. Teamwork man, teamwork. Oce, mae Sioned wedi byw trwy hyn yn y diwrnod dwytha, oce? Mae downfall Mac OS wedi bod yn siomedig tu hond. Mae o'n disaster yn y ffordd. Mae Mac OS a'i operating system i wahaniaethu fo o'r Windows yn fucking ridiculous. Mae o wedi troi fewn i rhywbeth sydd yn sydd yn crasio eitha mae nhw wedi trio ddaru nhw trio trio cyfuno fo efo iOS a trio blurio'r llinell a wedyn trio mynd yn ôl y ffordd arall a diolch really di gweithio dda iawn a mae hwnna'n un o'r pethau mae Apple di anghofio yn y blynyddoedd dwytha ydy ffaith mae'r cymuned o bobl sydd yn prynu stwff nhw oherwydd mae'n neud job penodol yn neud job da. Ie, mae hwn mor wir. Dwi newydd symud o... Mae gen i'r iMac sydd wedi bod yn rhedeg ers 10 mlynedd. Iei. Ers penod un. Ers penod un. Ie. Nuts de. So, a di hwnna ddim di updateio ers... Yn penod un da, oedden ni'n... yn penod un, mi oedd Sioned yn dechrau ar yr iMac. Ag mi oedd Bryn... Windows. Hen Dell laptop Windows. Mae'n dweud efo ma fan... Dwi'n eitha sicr o gyda'i BlackBerry ar y pryd. Oeddet, dwi'n cofio hon. Oedd hwnna di sticio rownd am dipyn. Har i'n licio'r BlackBerry na, chwarae teg? Heddwch i'w lwch. Ish. Ond dwi'n sylwi, dwi di wneud naid o 2 neu 3 o fersiwn OS achos oedd yr iMac just ddim yn oedd Bryn efo 10 blwyddyn oedd ar Android oedd Bryn ar Android ac yn newid i Apple dros y gyfnod o'n i ar BlackBerry o'n i ar BlackBerry eisiau i
Apple, wedyn eisiau newid i Android, wedyn eisiau newid yn ôl i iOS. Diddorol. Ond dwi wedi gweld y gwahaniaeth mawr yn symud fyny 2 fersiwn o macOS rwan i'r un diweddara rwan, achos dwi ddim wedi bod ar y fersiwn diweddara. Ar unrhyw un o software fi, really, unrhyw un o dyfeisiadau fi. Ac o'n i fel, heddiw ma, o'n i ar, hwn efo chi jyst deud, o'n i mor siomedig, o'n i jyst fel, lle'n neud, mae'r stuff yn rhy gyfyngedig rwan. Does gen hyd yn oed efo admin controls, wyt ti'n methu neud y pethau o ti eisiau neud. Anyway, yes, carry on. Oce, mwy o shit. Oce. Dwi'n hwn i'r moment favourite fi o'r 10 mlynedd. Dwi'n hwn i'r moment favourite fi o'r 10 mlynedd. Oce. Cwmni dwi'n caru, de. Cwmni dwi'n caru, de. A cwmni dwi'n cysau yr un faint. Ydy... Oce, mae hyn y cyp arall yn dod. Oce, da iawn ti'n teimlo fo. Oce. Ydy Wacom, oce? Tablet. Oh my god. Yes, it is. Wacom. Maen nhw'n gwmni lle nes i dechrau defnyddio nhw'n iawn. Dechrau defnyddio nhw'n iawn yn y blwyddyn 2005, oce? So mae hynna 15 blwyddyn yn ôl. What? A da ni wedi siarad am yr Apple Pencil gyna. Well, Wacom oedd design tool da, hwnna oedd y thing oedd designers yn iwsio i wneud pethau'n iawn da. Ie. Hwnna oedd y tool da. Oh my god, ni'n stop eich ar ddim, so Ie. lot fwy serious. Lot fwy serious. Ond, oce. Oce. Mae Wacom yn ffocin assholes, oce? Mae nhw wedi rheoli y byd o ran y stylus a pencils a shit i rheoli y computer yn lle mouse a touch interface ers mor hir, ond dwi wedi bod yn defnyddio ers 2002, 2004, rhywbeth fel la. A dyn nhw wedi gwella. Mae'n wedi aros yn yr un lle ers hynna. A dwi'n mor flin efo nhw fod yr Apple Pencil ar iPad di dod i fewn ac wedi... Ti'n bod, unwaith ti wedi defnyddio y pencil ar iPad, ti'n mynd yn ôl at y Wacom a ti'n meddwl, waw, mae hwn shit. Mae hwn mor shit. Os ti'n rhaid iddo fo fod. Wel, da ni di corner o'r farchnad. So, fuck you. So, be arall ti'n mynd i iwsio? Rest on our laurels type shit. Lle mae gymaint o ddylunwyr a pobl graffeg fatha fi Dal ati. Come on, yes. Ti yn gallu. Power through, man. We believe in you. Da ni'n coelio ar y ti, man. Da ni'n coelio ar y ti. Ceri meditatio, a neich Bryn a fi just sefyll yn ôl ti'n mynd. Iestyn! Da ni'n coelio ar y ti, Iestyn. We knew. Ni'n credu yn y ti. Gallu ti'n neud o. Da ti'n neud o, Est. Okay, here we go. Breathe. Oh, shit. Episode fi erioed. Genuine. Hwnnw, y moment yma di'r gorau yn y 10 mlynedd. Okay, Wacom tablet. Just count your list. Just darllen y list. Come on, just darllen y list. Just darllen y list. Oh, no! Di meditio, Bob. Di meditio. Gwan y list, yes. Mas na edit is so fucking amazing. Oce. A Wacom angen dysgu. Oce, Wacom yn defnyddio shit nhw ac yn meddwl hwn ydi the be all and end all. Mae yna gwmni arall allan yna sydd yn cymryd drosodd ar y funud. Ac
Ma' nhw'n mynd i golli, ie. Ma' nhw'n mynd i... Os na fod nhw'n sefyll fyny a dweud fatha, ffoc, mae software ni yn rock solid ac mae bob dim yn mynd i weithio yn berffaith, wneith bobl just symud i ffwrdd a defnyddio rhywbeth arall. A dyna yn union lle dwi ar y funud, lle ar ôl faint ydi o'n, dwi fel Jesus Christ, ti sôn am 16 blwyddyn o defnyddio ei shit nhw. Mae stwff chi'n dda, ond waw, mae yna pethau gwell wedi cael ei ddatblygu. Wel, chos mae Apple yn gadael chdi fatha iwsio'r iPad really fel fatha rhyw external tablet surface ydi, so ti'n gallu acquirio pethau off y tablet sydd really yn neud y job be oedd y Wacom yn neud, sef roed pensal i ti, roed yr meddalwedd i ti gallu actually dylunio allan efo llaw be ti'n trio neud, a mae'n fela mae ar dy sgrin di. Be arall gen ti, Est? Cookies. Pam fo bob gwefan yn haslo chdi am cookies. Hwna ydy'r issue. Dwi'n gwybod fod yna atab call allan yna, ond i'r general public ydy hwn yn gwella day-to-day usage o internet ag fod ni gyd yn hapusach yn defnyddio'r internet. Na di. Gai adio sub-point i'r pwynt yna. Yr sgript mae gwefanna yn llwytho fyny ar ben just y gwefan i, quote, neud y profiad yn well. Dwi'n like to improve your profiad. So mae gyd ti fatha node.js a bob a rhyw 20 o gwahanol scripts sy'n gorfod llwytho just i'r gwefan gallu just llwytho. A mae gyd ti fatha tracking pixels ma a balli. A maen nhw gyd just yn ychwanegu scripts heb angen i fiewn i'r gwefan sydd yn achosi nhw i llwytho wan yn y rafach nag oedden nhw pan oedd yn gyd ar 2.1 ac ar dial-up. Ar dial-up. A wedyn, so beth sy'n diddorol i fi efo o'r ochr diogelwch ydy dos na neb yn checio y scripts ma i wneud siŵr na bod nhw ond yn neud y pethau maen nhw yn meddwl maen nhw'n mynd i neud. Chos oedd nhw'n gallu hacio fewn a newid un o'r scripts na, a so'n effeithio dwsina o gwefannau. Chos oedd wedi gweld o efo hysbysebion yn cael ei chwythio mewn i Google Ad Networks a balli. So ti'n mynd i gwefan a suddenly ti'n cael ei redirectio i ryw wefan lle ti'n click here to win an iPhone. So sub-point hwnna, scripts, usability sy'n cael leitynio fewn i websites modern. Boo! Dalwch ati. Faint o siait sydd i fynd? Oce, os ydych chi eisiau mwy o crap... Ie, go for it. Ti da un arall i fi. Ti da un arall i ni. Oce. Oce. God, mae gen i fi ddau arall sy'n really bugio fi. Gonta. Un sy'n really bugio fi ydy pobl sy'n creu apps a fod yn really diog yn creu electron apps ac yn smolio fod yn apps go wir a fod yr apps yma'n smolio fod yn rhy iawn ar dy ffôn di ond actually web just apps website, dyn nhw go wir. So maen nhw'n bullshit ac maen nhw'n dreinio dy batri di maen nhw'n fucking rubbish Boo. maen nhw'n just yn testify. Oce, mae gen ti hynna, ond y peth arall sydd yn
gwylltio fi. Oh, shit. Ydy hiccups. Ti'n gallu... Ti'n gallu mynd trwyddo? Ti'n gallu mynd trwyddo fo? Hond yr un ola, ti'n ffain? Gwan, yes. Oce. Mae hwn yn mynd i fod yn berthnasol i'r rhan fwyaf bobl allan yna, oce. Yn y 10 blwyddyn ers i ni dechrau bodledu. Oce. Mae hwn yn newydd i ni. Mae hwn yn really newydd a mae'n ffocin pain in the ass. I Bryn, not so much ar y funud. Mae y ffaith fod plant ni yn ffocin stuck i'r sgrin ac da ni'n methu cael nhw off yn ffocin pain in the ass, oce? Mae nhw... Ti'n gorfod rhaid rheolau lawr, ti'n misio rhaid lawr. Ag... mae nhw yn just dweud, just chwarae gêm ydw i, neu be bynnag. Ond y ffaith ydy, ti eisiau nhw byw yn y byd go wir, ond ti wedi reid yr hawl iddyn nhw byw yn y byd o fewn y byd sgrin ma. Dyn nhw'n gwybod y wahaniaeth rhwng go wir a'r byd smalio sydd i fewn yn y byd sgrin. So da ni di reid hawliau weird i'r plant. Fatha, oce, mi geid i chwarae hwn am hyn, a mi geid i wneud hyn am hyn a hyn o amser. Ac yn y diwedd, mi ddaw yr amser lle maen nhw'n gadael adra a maen nhw'n just mynd i fod yn stuck ar y sgrin ma. A mae'r ffyr ma'n dod drosto fi lle mae plant sy'n tyfu fyny dyddi yma yn gweld y byd gywir o fewn y byd sgrin, nid y byd da ni yn edrych arno fo efo'n llygad yn hunan. Mae hynna'n swnio'n paid o fod yn fucking ridiculous. Paid o fod yn stupid. Mae pawb yn gweld. Mae'n masif gofid. Yndi. A dy ddim hefyd yn fatha ti'n bod yn paranoid. Dydy ddim, chys mae perception yn ultra reality. So, oce, dy ddim yn mynd i chdi fel bod ti'n mynd i chi hedfan, ffain. Ond ti'n gallu bwydo cynnwys a newyddion mewn i penna pobl a mae hynna'n symud be maen nhw'n coelio mewn a sydd effeithio y bywyd go iawn ar wrth nhw. A ti'n troi nhw o fod yn bobl active, engaged ac yn energetic i fod yn pobl sydd just yn cymeryd cynnwys i fiewn. A ti ddim... Ti eisiau nhw fod y bobl sy'n creu stuff ar TikTok, dim y bobl sy'n just yn doomscrolio ar TikTok. Ia, neu just really just yn dallt bod cynnwys weithio dod efo agenda hefyd. So, maen nhw'n rapio fatha 5 munud o cartoon, rhywbeth fatha capitalism is great, a wedyn cartoon wedyn. A ti sort of fatha roed y gyd at i gilydd fel roed o'n gwynaba plant a falle, a maen nhw'n effeithio sy'n maen nhw'n gweld y byd. A maen nhw'n just yn passively consumio fo. A be mae Iestyn yn... Media literacy ym mhob un ffordd. Mae media literacy yn gorfod y sgil mwyaf i ti roed iddyn nhw fewn i fynd ymlaen am y dyfodol. A dylia efo fod rhywbeth mewn dosbarthia ysgol cynradd, ysgol fawr, ydy dallt, fel ti'n dweud, y literacy, a just dallt y cyd-destun, dallt sydd i asesu agendas yr cwmnïau a just dod i ddallt fatha mae gen ti'r 5G doom-mongers ma a ti'n dweud pam maen nhw'n neud yna maen nhw'n neud pres maen nhw'n gwerthu rhyw kit sydd yn ymosod sydd yn amddiffyn di against 5G a beidio ti rhyw light up dongle ti'n rhoi yn y computer di i blocio allan 5G diolch yn neud i byd gola dio ond maen nhw di prynu fo am ceiniog o China a maen nhw di gwerthu fo am 40 pence a maen nhw di neud absolute fucking fortune a
ma' hwnna'n talu am eu tŷ nhw, am eu car nhw, am eu fucking llong nhw. Na, beth sy'n bonkers, reit? 20 mlynedd yn ôl, o'n i'n edrych, be allai studio'n coleg? A o'n i wastad, oedd fel darllen media, wastad yn beth o'n i'n licio neud, bod fi'n gwybod yna beth oedd fel, pam bod y person yma'n sgwennu stori yma, neu pam bod y ffilm yma'n neud y penderfyniadau yma. A mae'n nuts i feddwl, a ni di wneud o mewn ffordd, mae hwn yn rhywbeth creadigol dwi'n mwynhau gwneud, fel studio ffilm, studio teledu, studio y cyfryngau sydd yn dod. Dwi'n licio neud hwnna. Dwi'n byth yn meddwl bod ti'n goffi fi, mae hwn yn mynd i fod yn life skill. Ti'n mynd i offa dysgu i dy rieni a dy blant. Rieni, your nines a tides on Facebook ydy'r bobl sydd wedi dod â Brexit i ni, okay? So, peidiwch a deith fi. Pobl yn shitio'r media studies, fel ti'n deud, mae o'n actually life skill. Fel ti'n deud, mae'n actual llythrenol mynd i safio ni. Skill bywyd. Reit, hogia. World record, massive penod. Mae unrhyw un sydd yn gwrando tan rwan, mae'n mynd i fod yn embarrassing pan ti'n rhoi hwn, am hwn yn popio fewn i feeds bobl, ond maen nhw'n mynd, 3 hours 29, great, dim problem. Da ni mor ddiolchgar i bawb sy'n gwrando. Fel, mae'n swnio'n cheesy, a da ni'n deud o bob tro, ond dwi ddim yn gallu, dwi dal ddim yn credu bod bobl yn gwrando yn fo. Dwi wedi bod trwy gyfnod o fluffio intros y podlediad cwpl o fisoedd yn y row, achos bod fi wedi meddwl, shit, mae yna bobl yn gwrando. A bod fi wedi bod yn fluffio fel cynnwys y sioe, achos bod fi wedi mynd, god, falle bod yna gynulleidfa yma mwy na the infamous 5 person sy'n gwrando. So, does na ddim lot yn chi, ond da ni mor ddiolchgar bod chi yna. Da ni'n neud hwn, da ni'n hangout, da chi'n gwybod beth chi'n cael gan ni, ond mae mor neis just i gael y syniad yma bod na rhywun y gwmpas, mae'n enjoyo, bod ni'n gallu cadw cwmni i rhywun pan maen nhw'n yn y tŷ a ben ei hun drwy'r amser. Mae hwnna just yn special. So ni'n olchgar iawn i chi. Bechgyn o ran nodyn personol, dwi mor ddiolchgar i chi am fod yn ffrindiau anhygoel. Dwi'n gweld unwaith y flwyddyn, ond dwi'n teimlo fel sydd yn rhan o fy mywyd i trwy'r flwyddyn. Constant. Mae'r group chat text yn un o fy hoff lefydd i fod ar fy ffôn. Di o byth yn doom scrollio, mae wastad yn hashtag cynnwys, positive, hyfryd, great, lovely. Da chi'n boys anhygoel, a dwi'n rili ddiolchgar gael chi yn fy mywyd. Na fo. Bai Sioned. Wir, mae'n hollol wir. Sa'n efo gwrando ar hwn enw, lle fod mae'r emosionol o dwisio. Great. Ie, mae spot on beth i ddweud, chos mae o'n odd, o'n i'n meddwl, o'n i gael tattoo di wneud ddoi, ac o'n i siarad i'r boi amdano fo, ac oedd o fatha, o'n i just yn fatha wax lyrical amdan, dyma beth i'r sioe ma, dwi'n bod yn neud efo'r boys ma'n 10 blynedd, a mae'n fatha, a just o'n i fatha, mae boys, mae'n ffantastig, a ni just yn teimlo fatha'n gynnas ac yn neis ac yn fatha'n, mae hwn yn awesome. Ac, na, dwi wedi sgwennu ar blaen, chys hwn di'r prosiect dwi wedi gwneud am hira, a dwi'n meddwl y prosiect sy'n meddwl mwyaf iddo fi, a y peth dwi'n mwyaf falch ohono fo. Da chi'n cofio i neidio ar ben comments Bryn yn fyna, ydy dda, dwi mond yma oherwydd o'n i'n mwynhau gwrando arna chi'ch dau. Gymaint. Ie, ar Metastones. A dwi'n cofio eistedd yn maes parcio yn Caergybi. Ar y diwrnod yna, o'n i'n dysgu pobl hen a pobl difreintiedig sydd i ddefnyddio cyfrifiaduron a falle, ac wedyn ar ddiwedd y gwers, o'n i'n gwybod oedd na bodlediad ar gael i fi o'r enw Metastones i wrando ar diwedd y diwrnod, oedd waw, dwi'n mynd i dreifio adra a gwrando ar y pobl yma, siarad yn iaith Gymraeg, siarad yn technoleg,
dwi wrth fy modd yn gwrando ac wedyn o'n i'n dreifio adra ac yn meddwl, os dwi'n fy modd, os ni'n gallu ffonio fewn a siarad efo'r pobl yma a gallu reid barn fi ymlaen, os ni'n mor hapus. A wedyn, so nes i benderfynu, ffwcio fa, na i just gysylltu fy nhw, na i just gyrru rhyw fath o neges. Dwi'n cofio be nes i'r neges ar Facebook, neu... Ar Twitter fydd o, sy'n i feddwl, ar Twitter, so nes i i'r neges. A wedyn, dwi'n cofio'r diwrnod a mae mor glir ym mhen. Really, really clear, oherwydd fod Gareth, neu... Gareth, Gareth Jones, nath o benderfynu chwalu Metastones. Am ryw reswm. Dwi'n gwybod... Da ni'n mangen mynd i fewn iddo. Na, dyn ni'n angen. Ond, allan o hynna, oherwydd o'n i wedi cysylltu ac oedd o wedi penderfynu na ni, diwad hwn, mi ddoth ar Haclediad yn fyw allan o hynna, a nes i jyst mynd waw, dwi'n cael siarad efo'r pobl yma sydd efo'r un fath o teimlad ac yna i amdan technoleg, yr iaith ac y ffordd mae pethau mynd ymlaen. O'n i'n teimlo, o'n i'n perthyn i rhywbeth ac just really, really teimlo fatha does am un, dwi wedi bod trwy ysgol efo ffrindiau really da. Mae ffrindiau fi yn brilliant, ond does am un yn nhw yn yr un mindset a da chi yn ddefo yn deall y ffordd dwi'n meddwl am technoleg a'r iaith a dwi just mor ddiolchgar o fod yn rhan o yr hyn dwi'n rhan yn ddefo o'r 10 blwyddyn dwytha. Mae o'n spot on. Ydy o bach mwy ydi orffen Haclediad lle dwi actually'n crio tam yma. O'i just am dweud hefyd, just tra da ni'n yn y dyddiau greiddiol, Gavin Lloyd. Parch. Gwaith oedd... Pedwerydd Beatle ni. Gweithio a gwaith oedd yn y dyddiau cynnar yn rhoi sioe mat i gilydd. Am ddim reward. A creu y thema y sioe hefyd. Ie. Ledge. Sydd yn anhygol o gerddoriaeth mewn wir y wych. Bip. A mae o'n eto, bod yn friend of the show ers y gychwyn. Mae yna gymaint bobl eraill di cefnogi, ni mor ddiolchgar i chi just am fod yna gwrando. A chi'n mwyn goffa gwrando, da ni just yn ei hyn, beth bynnag, cos da ni'n just gwirioni, just dal fyny fo'n gilydd, a mae'r ffaith bod unrhyw un arall hyd yn oed isio meddwl am rando just yn... Yn wedi ar ôl 2 awr regi. Hei! Da ni'n mynd i fynd dwan, a wedyn nhw'n awr arall after party. Chos mae'r penod ma di bod yn all after party. Yr after party, ie. Fydden ni nôl, gen i deimlad fydd y penod nesaf di party dolyg ni enwi, so fydd exactly rhywun beth. Hogia. Diolch o galon unwaith eto wrandawyr, os da chi wedi cyrraedd mor bell a hyn, llongyfarchiadau. Dydych chi'n teimlo fel bych chi'n neud couch to 5k wan. Mi fyddwn ni nôl am y 10 mlynedd nesa, lle fydd yn penna ni, mae'n siŵr fydd y chips fewn. Rhowch eich bet rwan pa'n ni fydd yn bionic, dwi'n mynd i ddeud Bryn, achos obviously falle fydd na rhywbeth da chi'n gallu cymryd i wella 20 hefyd yn y 10 mlynedd nesaf, so hwnna'n gret, rhyw fath o fel air capsule ti'n gallu fel syfio fewn i dy chest yna iest. Am rwan, dydyn ni nos da gan Bryn. Nos da gan Iest. Nos da gan y fi. Dwi off llythrenol i gael bach o creu, achos mae hwn yn hyfryd. Hwyl am y tro bab. Ta-ra! Pebble hapus i ni, pebble hapus i ni, pebble hapus 10 oed, pebble hapus i ni.